Науканы хасыһан киэҥ билиилэммит культурнай киһи тулалыыр айылҕаттан бары наалааҕын сатаан туһанар. Оттон түҥкэтэх киһи айылҕа бэлэм көстө сытар уйгутун эрэ туһанар кыахтаах. Киһи үксээн истэҕин аайы уйгу ахсаан баранан кини эстэр турукка тиийэр. Быһатын эттэххэ, тыыннаах буолар иһин охсуһууга кыайтарар. Ити мөккүөрэ суох суол. Бу да дьоҕурдаах дьэрдэ. Аа, оччото суох диэн. Атахы диэн ааттаах саха сиригэр үөскэтиллибит бастакы көлүөнэ. Тымныы азотка угуллаата. Төһөн төлүүбүтүй? Төлөбүрэ суох. Босхо. Тело матки киирдэ. Сыа урулуннааны сперманы миэлэрин сөп. Теһи сперма диэн тыл туттуга кыпылар. Үтүө күннэн Сахам сирин олохтоохторо бүгүн эһиги көрөөрү олоҥот олус кэрэхсэбиллээх киинэни эһиги саҥа тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанаары сылдьар ыччаттар им буоллаххытына бу биидьиги көрө иликкитинэ тыа хаһаайыстыбатын дьарыктаныман тоҕо диэтэр биһиги бүгүн көрүөхпүт бу Саха агроплем диэн тэрилтэ хайдах үлэлии олорорун государственнай тэрилтэ хайдах дьоҥҥо анаан көмөлөһөн ханнык хайысхалары хабан олорорун көрүөхпүт тоҕо диэтэр бу биэрииттэн бу сиртэн саҕаланар эһиги хотоҥҥут экономиката эһиги оҥорор продукцияҕыт онтон хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтин кошелега халыҥыра халыҥыра барыта бу мантан саҕаланар бүгүн биһиги көрүөхпүт хайдах курдук сиэмэ бэлэмнэнэрин элбэх үүттээх дуу элбэх эттээх дуу ол сиэмэни хайдах тоҥороллорун саҥалыы технологиялары туһанан заморозканы көрдөрөн хаһыс сыллардаахтан 70 сыллардаахтан баар сиэмэлэри көрүөхпүт онтон бу тэрилтэ бэйэтин хайысхатын барытын ис-иһиттэн билиэхпит истиэхпит бу биижик эйиэхэ мин санаабар 100% 100% эйиэхэ туһанар аҕалыа диэханабын көрүөххэйит бу оҕус маарыҥыттан хайыы турар киһини бу быата оҕо буолар явно түөр диэбит да түөр онно агрессивный бөҕө Домашний уют, тепло семейного очага, любимые вкусы из детства. Все это любовь. Любовь к семье, любовь к традициям, любовь к домашней кухне. Любовь – это топтал, а топтал – это продукты, сделанные с любовью и заботой о вас. Билигин бастакы оҕус Антошка киириэҕэ. Барыта манна тугунан барар. Бэрээдэгинэ. Аттах диэн. Барыта Антошка диэн кличка быка. Кини буоллаҕына бэрээдэгинэн барар. Антошка, фонтан, салют, тапас. Кэһиллиэ суохтаах бэрээдэгэ. Тоҕо? Онтон оннук кинилэр эрдэттэн үөрэхтээхтэр оннук. Уонна онтон атыннык биэрдэххинэ туга уларыйан хаалыан сөп. Биэримиэн сөп туох эрэ. Бу кэллэ. Бу манна атыттарга эн биир иерархия курдук баар. Иерархиялаахтар диэн. Иерархиялаахтар. Чугаата. Бу маннык курдук. Билим быһан көрдөрөр. Биттер эннere бит. Ага. Кини арыйча түргэнник берер. Киһи курдук буолар диэн. Ага. Бу манна ити искусственный вагина. Бу семиприемникка, одноразовый семиприемникка берер. Буоллааны герметично запайкаланар. Биһи тас өттүтүн хотон ылабыт. Место среза спиртынан хотон ылабыт. Эти уже полностью изолируют свете. Ага, бу герметичный мана запайкалана сылдьар. Бу манна первичная органолептическая оценкалыгын маны иигэ хаана айын хуох буолуохтаах. Оны түргэн оҕустук сылаас сиргэ ууран кэбиһэбит. Кинилэр уже вне организма сылдьаллар бу. Бу сылаас туох да? Ага, бу сылаас термостат. Атын аттытыгар ууран кэбиһэбит. Стерильнай иһиттэрэ бэлэм кэтэһэн тураллар. Оҕустар буоллаҕына икки тугунан биэрэллэр. Икки экулят биэриэхтэрэ. Икки тугунан? Икки экулят биэриэхтэрэ. Икки экулят диэн оттон икки түһэрии диэн. Между этими туохтаахтар сынньанар промежутоктаахтар. Билигин биирдиитэ биэриэхтэрэ үһүөн, онтон сынньаныахтара, онтон өссө биирдиитэ ылыахтарбыт. Кимҥэ китэ ыйыллар? Күҥҥэ китүүллэр. Оны маннык Фонтан. Оны маннык күн аайы биэрэллэр да? Ото уочаратынан аха күн аайы биэрэллэр. Холобура кини салгыҥҥа мээнэ анньан баран сүөккэн сөп буолла дии. Именно чувствуйдуохтаах байылҕаттан да. Аха, ити кини ис өттүтүгэр туохтаах смазывающий материаллаах. Кини буоллаҕына сылаас уулаах. Кини тас өттүтэ ити туох иһирдьэ камера баар резина жгутовай. Кини икки ардыгар уу кутуллар. 105 миллилитр уу кутаҕын, онно ластер мастаахха уган кэбиһэҕин. Манна именно тутталларын моменыгар смазкалыыгын, онно через окно подачалаатаххына, кылааһа таарыйдаҕына репутацията кини оллаана хайыыр, биэрэр. Ити хата түргэнник биэрэр буоланнар диэхпэр дылы. Өр хайаабаттар диэ. Ити биирдэр инньэн биэрэр дии. Оннукта да. Итиннэ араастаах буолар. Бу өшө улахан оҕустар. Бу уже дрессированнай диэххэ сөптө. Кинилэр буллаҕына билэллэр туугуна киирбиттэрин манна уже эрдэттэн сууна киирэллэриттэн уже начинают чувствовать это. Бу оҕус тумултан кэлбитэ. Бу бастаан кэлэригэр бастаан кэлэригэр Байанай диэн ааттаах этэ. Бу тумуллар көрдөхтө билэллэрэ буолуо. Бу тумул ферматыттан ылбыппыт. Онтубутун биһи салют диэн ааттаан турабыт. Уонна бу туох диэххэ сөбүй? Бу нууччалыы ааттыыбыт сименталлары, хомуһуордары, да кэлии оҕустары. Онтон биһи саха оҕуһун сахалыы ааттыыбыт. Ол иһин арыы бэйэбитигэр туох оҕус, биллэр оҕус. Нэһилиэккэ тарҕатарбытыгар саха ааттаах буолла уже саха оҕуһа буолла. Бу буоллаҕына убатабыт, бу тугу буоллаҕына инструкция баар, ол инструкциянан температуратын тутуһаммыт биһиги ыраас сиргэ бу ламинарнай шкаф иһигэр хайыбыт. Приготавливаем синтетическую среду Бэлэмнээн бараммыт бу образецтары көрөрбүтүгэр биһи ылыахтаахпыт мантан. Липосоманан иин оҥоһуллан турар. Ол иһин кини хаамай сөптөөх. Урут холобурас яичнай белоктааҕын куурусса сымыытынан оҥоһуллааччы. Куурусса сымыыта, глицерин, лактоза, короче, барытын вручную компоненнарын смешивайдааччыбыт. Оннук оҥордоххо, генетическай экспертизаҕа ыыттахха, боппуруостар үөскээччилэр. Куурусса ДНК-та киирэр буоллаҕа дии. Уонна били куурусса ыарыылара, куурусса ымыытыгар антибиотиктар иһин баар буолуохтарын сөп, били эмтэнэр иһин батар куурусса биир вакцинация иһин ааһар бу. Ол онтулара киириэн сөп. Бу билигин морфологическай активнаһы иһин көрөр туохтарыаҕа арыйабыт кыптыйбытын сотон ылабыт манна салфетката Саша ыытаар диэ манна кыратык арыйабыт Тоҥ батый бу. Сөп. Бу среда бэлэмнээбит средабытыгар образецпыттан кутабыт. Дозаторбытын спростуохха. Иккис эякулятын бу көрдөххө арыы туох буолар концентрацията мөлтөх сразу же көстөр дии. Сразу өҥүнэн баһараҕын дии. Ото элбэх баайта көрдөххө быһаараҕын. Элбэхтэ көрөҕүнүй? Антон. Күн аайы да? Күн аайы. Вторниктан пятницаҕа дылы. Хас үлэлиини манна? Биэс толтор. Биэс да? Аха. 18 сылтан. Сэттэ буолбут дии. Ырааппыт эбит. Төһөлөөх элбэн иирэ энилиин ааста? Элбэх ини. Туох ара били туох курдук дии. Божественный үлэ курдук. А, мин баһаарыбынан дии. Диирэй төрөтөр баһаара суох. Сөп. Аны улаана бу программабытыгар көрөбүт сөп. Бу улаана Оккурун уруһу уолаттар. курдуктар. Бу манан киһи визуально оценкалыахха сөп дии. Кини буоллаҕына визуально көрдөхпүтүнэ поступательнай движениелара соответственно поступательнай буолуохтаах. Көнөтүк дьугурдаахтык барыахтаахтар, чоҕурдаахтык барыахтаахтар диэн. Бу ата дьоҕурдаах сылдьар да? Оччото суох диэн. Мин бу тохтоон турааччылара эйин элбэх баай. Бу бутахай, бутахай точкалары көрөҕүт. Бу дистальнай каплялара таммалаабыт. Кинилэр бу ситэри сайдыбатах. Ити бастакытын көрдүбүт, һэ? Бу иккис туга сылдьар. Бу эппиппит курдук били убаҕас соҕус диэбиппит ди концентрацията мөлтөх диэн. Бу маннык эмиэ көстөр көстөр батта мөлтөх туга. Вообще мөлтөх эбит дии. Атын араҥнаттар олох мөлтөх дии. Аха, олох мөлтөх. Ити туохтан буолан сөбүй? Тоҕо мөлтөх буолан сөбүй? Тугуттан диэ. Онтон элбэх баайа фактор итиннэ хайыра. Опсанан итинник туох хайыр улахан нервная система үлэлиир фактора һэр. Туох спинной мозгтан хаалаан кини вдруг может быть раздраженный. Возможно, погода так влияет, возможно, вы так влияете. Биир кэлэммит бүгүн стрессовый ситуация үөскэттэхпит диэммит. Ону бу аныска үчүгэй буолар холобура да. Антошка чөй оҕуспу биэрээччи. Потом потом үчүгэй буолар. Да, да. Бу, бу маны уже биһи хайдах да гынар кыахпыт суох. Бу эппиэттэспэт минималка 89 балл буолуохтаах. 79 буолбут да? 79. Кини манна эппиэттэспэт. Дальше кинини кытары үлэлэһэн Бу смысла суох. Бу көстөр да манна. Бу продвижение туох диэний? Подвижность плюс морфология. Кини в целом ылан суоттуур. 79 быраһыан диэн көрдөрөр. Ол ата норма эппиэттээбэт. Норма эппиэттээбэт. Минимум 80 диэн буолуохтаах. Бу нормальный диэнэ бу морфологиятын өттүтэ, бу хамсаныытын өттүтэ. Оскуораһа хайдах хамсанара. Биир сиргэ энергистэ турар буллаҕына оттон өйдөнөр бу ханна да тиийбэтин кини. Ото морфология диэн тугуй? Морфология диэн тас быһыыта кини. Бу дистальнай капля диэн маарын эппитим дии. Бу дистальнайдаах, проксимальнайдаах. Боростуойдук эттэхэ били медцентрга энэр киһини на фертильность проверяют же. Ол оннукка. Бу фонтан. Бу фонтан брактанар тас быһыытынан эппиэттэспэт. Өҥө ырыйатын да? Өҥө атын бу уп-убаҕасты, уу ньама. Концентрацията вообще... Короче, тэннэн көрөҕүн да не үчүгэй соҕус баар да не үчүгэй концентрациялар. Бу маннык диэҥҥин. Аа, бу кэллэ да? Бу холобур дьүһүнэ нормальный. Аа, сөп сөп. Уча не сразу бехурахтын да? Ага. Так. Фонтан үс уонна биэс. Низкая концентрация. Бу олох нормальный да? Бу именно бу олох нормальный. Бастакыта то боростой, ну, нормальный, но бу манна тиийбэт. Продвижение морфология 67. Бу манна хаамай үчүгэй киһи хараҕынан көрөрө. Манна киэҥ площады көрөҕүн. Онно быдан үчүгэйдик көстөр. Резко хаайгын. Онно бэйэҥ көрүөххүн сөп. Вот. Ньирей бөҕөтө сылдьар. Итинтэн биири эрэ наада. Сөп, итини биһи ылыахпыт. Доктор, маннык айанныыбын да. Мен иккиэхпин баардым. Бу үчү бу үчү үчүгүйбүт да. Аха. Биир эрэ оҕустаах хаалбыт бүгүн. Сыйталаатыбыт дии икки оҕоһу. Бастакыта 9. Уопсайа 18. Бу манна билигин биһиги туохха баран эрэбит? Концентрациятын определяем. Концентрация диэн ол аата биһи фотометр көмөтүнэн 1 миллилитрга хас миллиард носитель баарын билэбит. Ага. Миллиард. Миллиард де. Миллиард. Биир туохха? 1 миллилитрга. 1 миллилитрга миллиард. Да. Биһиги ол ону гос ирдэбилинэн биһиэхэ улаана 35 мөлүйүөн биир дозаҕа баар буолуохтаах. Биир доза диэн хас миллилитр? 0,25 миллилитр түөрт биирэһэ. Ол онтон 15 миллиона кини прямолинейно поступательное движениелаах буолуохтаах. То есть тоҕон баран ирдэҕинэ кини 15 мөлүйүөнэ тыыннаах буолтах. буолтах. Маннык нормально хамсыыр буолтах дии. Эргиэ дьэрин буолбатах. Аха, аха. Нормально сыалыгар хамсыыр буолтах. Аха. Ону билин миҥэ микроскопка көрөҕүн да? Аны хайыбын да? Микроскопка буолтах. Оборот аппарат не бар. Бу буоллаана фотометр диэн оборудование һэ. Бу кини буоллаана уот көмөтүнэн бу холобур бастакы тугун холбообута ити Саша кини буоллаана бу маны кытары холоон көрөр уоту ыытан уларыйар бо светопропускаемаха А, оны концентрациятын көрөрдө. Аха. Так, манна хас диэбитий да? 18 диэбитим да? Так. Хос. Вау. Бу хаһы баҕарарбын ыйытар. 0,7. Салют. Активность. Мин, например, бу манна активнаһын суруйабын. Бу журналга көрүөххэ дии бу оҕустарбыт бу сылдьаллар һэп. Тапааһы ылбатылар һэп. Тапаасын тоҕо эрэ ылбатылар. Аҕыс диэн 80% диэн буолар. 9 буллаҕына 90% диэн буолар. Бу манна буллаҕына концентрацията 0,7 миллиардка тиийбэтэ. Ол аата? 700 миллион носитель 1 миллилитрга баар. Сөп. Биһи миллиарды баһыйбатах буллаҕына средняя диэн туруорабыт, ыс букваны туруорабыт. Так, 56. 56 диэн буллаҕына биһи уопсай туохпут таххар бу. Төһө миллилитрга убатыллыахтааҕын, сөп? Аа, төһө жидкость кутаҕа эбийэ баҕатый диye. Аха, аха. Нормализуйдургут. Аха, нормализ хайырбытыгар сөп буоларыгар. Онно эмиэ туохтаах ноолаах 250, 260. Мин була бу суоттаан көрдүм, 0,5 бу миллилитрин үллэрдим. Хас туох дозаны распечаткалыырын таһаардым. Хас доза распечаткалыыр? Хас диэтим? 205 диэтим да? Эй, диэтим. Ити бите 105 доза тахар Бу Бу мантан да? Аха, бу мантан 205 доза тахсыаҕа. 205 доза дьэ. Аха. Ориентировочно. Ага. Ну, плюс-минус. Ага. Бу разбавление тут, да? Бу им барыта температура зависимай баҕайы бу кини. Сылаас буолуохтаах. Бу сылаас Хас градус? 36. Так, анараа хосторго бардыбыт уже. Манна бүттүбүт. Манан барабыт да. Манан барабыт да. Контакт, контакт табак гына Мин кэпсээччини сылдьамна манна үлэһиттэрдээхпин. Бу буоллаҕына маркировочнай машинка Бу кини принтера бу турар, компьютера ити турар, соломка подачалыыра ити турар. Сөп. Кинилэр буоллаҕына бастатан туран кинилэр кураанах соломеннайдар бу соломкалар бу. Бу дозалар маннык көрүннэхтэр. Бу кураанахтар. Бу манна ааттар аат суруйар кини. Кини задачата. Сиэтэн да. Сиэтэн суруйар да. Кыратык. Кини буоллаҕына технологията короче бу наһаа туох буоллаҕа дьэ вне организма сылдьар буолан ол барас негативный фактор наһаа элбэх киниэхэ үскэ баайтын чайар туох барыта кини өлөрө сатыы диэбит курдук Кини буоллаҕына капельно-струйнай диэн. Түргэн баҕайытык бытахха каплялары быраҕаттыыр. Аатын суруйарга. Аха, быраҕаттаан суруйар. Каплянан быраҕаттыыр. Бу суруллубут да? Ох, буһуруллубатах. Буһуруллубуту дьабардылар. Көрүөххэ эрэ уһуруллубуту. А, ити маарын ол аата ахсаанын биллилэр уонна бу маарын ол 200 биэни бэчээттэтиттэ. Аха, аха. Бу холобура бу бу сурулла сылдьар. Бородо Салют, сементал. Инвентарнай номера Бу туга? Бүгүҥҥү чыһыла. Бүгүҥҥү чыһыла является серией. Даже бу суруйуубут өлөрүөн сөп да? Да. Сыа урулуннаҕына сперманы эмиэ өлөрүөн сөп. Теһи сперма диэн тыл туттуга кыппылар ти. Да, биоматериал уонна туох диэн этэй? Атарахнай. Биологический материал. Уонна туох эрэ диир. Донор, носитель. Носитель, доза диэн. Кинилэр туохтар бу? ДНК-ларын дьиэхтээхтэр. Сыаллары сорохторор. Та биһи бу ижибит бу аллыбыт манна баар этэ дии. Бу манна бу манна куталлар. Бу кини буоллааны именно 0,25 миллилитраны кутар. Аха, били дозировкалаан биэрдэ. Аха. Аха. Бу буоллаҕына спаиватель, һэ? Кини сылаас көмөтүнэн спаивайдаабат, кини тыас көмөтүнэн спаивайдыыр. Звугунан да? Тыаһынан аха. Бу ультразвук барар, онно бу манна кэлэн тыас көмөтүнэн хам тутар уонна тыаһыыр. Ити иһиттэххэ тыаһа маала иһиллэр дии. Аа, ультразвугунан диэбит кутта. Аха, сылааһынан хайаабат обжигай. Сылааһынан гыннахпына эмиэ сперматозоид үлэ алар булар. Аха, аха. Аа, оннук харыстаан дии, ол хас биирдии дозаны бардын. Бу насос, бу насос биир өттүттэн оборор, ити өттүттэн киирэн биэрэр обордоҕуна, ити соломинка төбөтүгэр көрдөхө дьүһүнэ уларыйан иһэр дии. Ити материала киирэн гипсовай наполнителин инчэтэр. Кини инчэйдэҕинэ закупорзис гынан иһэр. Бу сразу же заправку турар дии. Аха. Ол туохпут ол турар дии. Сперма ол сытар. Аха. Ол түгэр. Аха. Бу улаана бу хас штука киирэр одновременно? Сүүс. Сүүс да? Чэ, блин, үстэ, короче, хайбит да? То примерно, ага. Примерно. О, тут битер булалар. Ага. Олус чараас тонкай үлэбит барата дии. Ага. Именно эти иннете, именно эти хамсаан биэрэн иһэр моменыгар табан иһиэхтээх. Уонна барыта били экономиката мантан таххар буолла дии били ынаҕым ууланар дуу ууламмат дуу да биир сыл кытарыыр дуу босхо хатабын дуу или үчү төрүөҕү төрүүр дуу барыта манна эн илииттэн таххар буолла үксэ. Отон отон хаҕаланыыта мантан болар бо. Камераҕа сөпкө көрөҥҥүн да. Ону холобур мөттөҕө ыыта истэххинэ онтон хаһайыстыба экономикатыгар хон биэн сөп буолла дии. Оннук ба. Оннук ба. Эппиэтинэстээх диэн. Реверс. Ити визуальный осмотр, да? Аха, ити тугун бэрэбиэккэлиир. Запайкатын бэрэбиэккэлиир, ити эппитим курдук гипсовай. Уопсайынан бу Бу например, икки хитэри туолбатах дии. Бу икки хитэри туолбастакылар хайаан даҕаны тукурааны халгыннаан турар ба. Оҕолорун хайыыр суох гынар. Бу кэнниттэн барытын журналга толоробут, хайыбыт, ааҕабыт, подсчеттуубут. Бу манна эквилибрация киирэр. Эквилибрация диэн бу синтетическэй средатын кытары билсэр, антибиотиктары үлэлэһэр, туохтаран липосомата иин хайыыр, короче, иҥэр синтетическэй среданы кытта. Кини буоллаҕына эквилибрация манна сытар. Примерно икки аҥаар үс чаас сытыарабыт һэ. Онтон кинини тоҥорууһунга тоҥорооһуҥҥа барыахпыт. 11 төрдөн биэстэн хааланыаҕа манна процедура заморозки. Биһи бүгүн хасса да хассан үлэлдьэбдий? Хэтэ чаасын дьэ. Хэтэттэн үлэлдьэбит. Манна барытын устан хайаан билигин буолла бириэмэбит тоҕус буоланнар улаата өссө икки аҥаар чаҕана. Икки аҥаар үс чаас туруохтаахтар дикке. Аха. Нукуров Андрей Андреевич диэммин. Саха агроплем тэрилтэ бу искусственное сэмэлээһин уонна воспроизводство отделын начальнига буолуом. Андрей Андреевич, биһи манна кутталаах баҕа кэлэн турабыт. Кутталаах баҕа манна хаан даҕаны истибэтэх тыастары уонна көрбөтөх улахан оҕустары кэлэн тураллар. Бу хотон ким диэн ааттаабыт? Бу биһи бышарня диэн ааттыыбыт. Анал атыыр оҕустары тутар хотон буолар. Боруода племенной оҕустар буолаллар биһи. Ана Бу Саха сиригэр баар туох диэххэ отечественная селекция. Ол аата бу Россия иһигэр оҥоһуллан биһи өбүгэлэрбит туох иитэн таһаарбыт ынах сүөһү атыыр оҕустара буолаллар. Атыыр оҕустара диэн. Манна хас боруодалааххый? Манна саха оҕуһа баар, сементал, холмогор, уонна галштин кыһыла красно-пестрый диэн буолар уонна черно-пестрый галштин бааллар. Уонна бу бантан холобура эһиги саха сиэмэтин сиэмэтин барыта мантан олорор. Саха сирэ барыта. Биһиги сибэбитинэн хааччыллар. Сүүс Онтон билигин тас регионнарга Амур, Камчатка регионнарын кытта кэпсэтэ сылдьабыт. Биһи онно онтон кыах да бар, баҕа да бар. Кинилэри хааччыйыахпытын сөп. Сиэби ыытарга дьэ. Бу манна бу оҕустар примерно хаам улахан оҕус төһө киилэ буолар? Хаам улахан оҕуспут 900 киилэттэн тахса. 900 киилэ дьэ. Вкус детства каждой продукции. Всем любителям экологически чистой продукции предлагаем натуральный продукт Кэнди Ас. Бу бастыҥ диэн саха боруодатын оҕуһа буолар. Кини сааһа билигин түөрдэ биэһэ. Биһиэхэ уже кырдьаҕас оҕустарга киирсэр. Сиэмэтин ахсаана манна уже оҕуһун тыһыынчаттан таҕыста. Оҕун тыһыынча бидде дьэ. Үчүгдүк үлэлиир. Олох чисти хака. Бу олох ыраас хааннаах хака оҕуһа. Биһиэхэ кини туох эбээн бытантайтан кэлбит. Сөп. Салгыы бу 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 кими? Бу краснопестрый галштин буолар. Би түөт оҕустаахпыт маннык. Үүт боруодатын оҕуһа. Ол ата мин үүт ынаҕым кэлэр тиҥэһэлэрим үүттээх булуктарым баар буллахпына эһигиттэн краснопестрый галштин заказтыахпын сөп. Заказтыахтын сөп. Бу манна хайдахпына чону үүтэ ото мөттөх ынахтан аныски ыһырыытыгар үс тоннаан тахыа сөп да Биллэр сразу дии. Бу хас тоннаны биэрэр ынах оҕото буолара биллэр. Биллэр, аха. Бу ийэтэ холобур алта тыһыынчаттан элбэҕи биэрэ турар. Алта тонна ийэтэ. Биэрбит. Аха. Алта тонна таханы биэрбит. Ынах ынах оҕото буолар. Онтон чистый галштин бар да. А бу А бу чистый галштин да. Чистый галштин, аха. А то красный бу красный да. Бу галштин икки арастаах. Черно-пестрый галштин диэн, онно красно-пестрый галштин. Чистый галштин диэ. Аха, чистый галштин да. Ону биһи холобур хака хэригэр кинилэр бу хака хэрин тыйыс условиятын тулуйаллара ыараххан оҕус. Ол иһин биһи бу хаһайыстыбаларга ыраас хааннааҕынан биэрбэппит. Бу холобур оҕото биһон бырыһыаннаах буолар буллаа дии. Аха, оччоҕуна кини будан тулуйумтуо буолар. Онтон бу Герефорд боруодалар тураллар. Икки оҕус Герефорд аха эт боруодалара. Балар эмиэ холобур этинэн барыан баҕалаах хаһаайыстыбалар ылан ынахтарыгар симэлээн эт боруодатын ылыахтарын сөп. Ону холобура биир сылга төһөнү биэрэн сөбө эти? Үчүгдүк аһаттаххына. Оттон бу икки хаастаах оҕустар тураллар. Тыыннаах ыйааһыннара 600 чеке. Киилэ буолан турар. Ону холобур оннук курдук хоттаныхтарын сөп. Кини вообще эт элбэх буолаа дии. Галшин буолан этэ аҕыйах буолар дии. Галшин этэ аҕыйах, онно бу этэ туох мраморнай дэнэр. Герефорд кини дии. Герефорд кини. Ону очо мин бу Герефорду ламын хакастайах сөп диэҕэ. Оны хаама даҕаны босхо дии. Босхо. Босхо ламын бэйэм дэриэнэбэр Герефорд акастыах сөп. Аха. Барха. Кини куттанам диэн аатым кини эмиэ долгуйар тыла. Бу сементаллар тураллар. Бу эмиэ эдэр оҕустар. Үстерин туолуктаахтар. Эмиэ бу хаҥа үлэлээн бэйэлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Улахан оҕустар бу кэллилэр. Хэтте үс, аҕыс үс кило ыйааннаах тыыннаах ыйааннара. Бу мен сементал. Бу бар сементаллара. Бар сементаллар деп. Була черный пёстр дегеликтер. Бу холмогордар бу кэллилэр. Холмогордар. Холмогордар биһиэхэ икки племенной хаачыстыба бар. Кладовая Лёхмы уонна Бөртө. Конезавод Бөртө Хаҥалас улууһугар. Кинилэртэн кэлэллэр. Холмогор эмиэ үүт боруодатыгар киирсэр. Онно биһи бу условиябытыгар хаамай үүт боруода табыгастаах. Тулуйумтуо да. Тулуйумтуо. Сементал курдук. Бу ме? Бу эмиэ. Бу төрдүөн холмогордара. То бу манна молодняк тураллар да? Манна эдэр оҕустарбыт тураллар. Онно нерейдер тураллар. Нерейдер эмиэ бааллар да? Нерейдер эмиэ бааллар. Осанан. Э бу кимнээх да? Бу черно-пестрый гостиннарбыт. Икки. Черно-пестрый гостиннар. Бу буоллаҕына бу холмогор эдэрдэрэ, онно бу сементал. О сен бу оҕус хас сааттан били продуктивный буолар. Мин билин икки оҕустаахпын диэбэр хэп. Ону билин то биир саастартан уже продуктивный буолар дебетер лучше икки хаастартан. Оттон биһи икки хаастартан үлэҕэ хайы көшөйөн барабыт. Бэлэмнээн. Онно бу холобур бэйэтэ үлэ процеһа кинилэри бэлэмнээһин, ото билин көрүөхпүт. Ол эмиэ туспа процесс, онно бэлэмниибит. Кинилэр эмиэ оннук үөрэниэхтэрин наада. Туох холобур эдэр оҕустарбыт, бу оҕустар элеверный ферма дэнэр. Балартан труднодоступный, ол аата ыраах ытар нэһилиэктэр. Кинилэр боҕустартан талан бэйэлэригэр илдьэ барыахтар. Илдьэ бараллар де. Билин аска талаһа дьалар ди. Аска талаһа дьалар. Илдьэ барыттар уже. Уонна деревня барамма кини төһө үлэлиир? Деревняга онтон биһиги зоотехния наука театрынан икки икки аҥаар үлэлиэхтээх. Онтон атын дэриэбинэ көмөлөһөр. Онтон холобур атын дэриэбинэ атастаһыкка барыан сөп. Онтон оннук туох ротация баар буолуохтаах оҕустарга. Аны хас сыл үлэлиири уопсайын бу олоҕун тухары төһө сыл үлэлиэн сөп? Оҕус продуктивный олоҕо уонтан тахса сыл булла дии. Аха, уонтан тахса сыл. Икки саһаттан 12 саһардылы. Аха. Буолуон сөп. Онтон өссө үлэлиэн сөп буолар кыахтаах. Үлэлиэн сөп. Онтон элбэх туохтаах холобур Оҕус туһанан кырдьан иһэр, оччонон кини харахтара этэргэ дылы мөлтөөн киирэн барар. Уота умнулан киирэн барар да? Хо, кини бэйэтэ уота уотах именно бу бэйэтин баарын билинэн олох это тух туох буолан мер. Кэйик диэххэ сөп. Кэйик буолар да. Аа, бэйэтин тугун били билинэ эһэрди бэйэтин. Бэйэтин билинэн кэбиһэр. Уонна барыларын кэйин киирэн барар. Оннук курдук аха. Аа, төһөн улаатан иһэр даҕаны дьэ. Оччоҕуна төһөнөн кэйик буолда дьаһайыыга чугаһаан иһэрдэ. Отоннук аха. Основной причина онно хатта. Ото оннук түгэннэр баалар да. Баалар баа буолла дии. Холобур биир холобур кэпсиэн да дьоннорго түһэр түһэллэр буолла дии. Түһэллэр аа. Былыр ынах оҕус элбэҕэ даҕаны почти Оннук постоянно тахсар этэ дии. Биһи оҕордохпутуна өлөрбүттэрэ баар. Кэлбит, онно кэлбит. Аны маннык бэйэм били мэник ханаабар ыытыам хэп. Били манна оҕустары барытын ыытыам хэбит буоллар бэйэ-бэйэлэрэ түһэллэр ба. Кэсэллэр ба. Айылҕата буллар. Эр киһи курдук буллар. Өлөксүөхтэрэ дылы буолар. Онон оҕус манна барылар ыытааччах олох бойня болар ба. Эр киһи айылҕатын курдук кинилэр тухтар гормоннар үлэлээн Олох ким бу оҕустартан мин хаамай үчүгэйин билиэхтэрин наада буллар. Ки харах харахха кэлин көрбөт оҕустара. Аны көрөн турдаххан олох араас тостоҕун. Олох билин быата уһуолар таххан өлөрөр да олох. Оннук кутталлаах кудук тохтор бааллар. Түгэннэр э оҕустар булла же. Ото биһи бу таларбытыгар оннук оҕустары талаһатаабаппыт. Би хымнаҕас майгылаах оҕустары талаһатыыр. Тодьон холобур иһин бир генетически бериллэр булар ол агрессивность оннук маннык ол иһин былыр былыргыттан дьоннор даҕаны биһи өбүгэлэрбит даҕаны оҕуһу хылгыны да талалларыгар бу хомнаҕас сыстыган түөһүнү талаһаллар хасаһар талаҕыт иһи биһи олох саастарыттан талабыт олох өтөтө тураллар диирэ диэн хас олох төрөөбүтүн кэннэ төрөөбүтүн кэнниттэн алта ыйыттан иҥин барар талааһын хаанын анализтара бараллар ол кини родословнайын көрөбүт уонна ол таламмыт бу холобур баар оһоҕо биирдэрин эрэ туоллулар э бу биир хаастахтар да биир хаастахтар Ту улахан баалар дии Михаил Михаил сколько весит сейчас один вот 400 килограмм живой вес. Мин оҕустарбын эмиэ маннык маннык баарам. Түс биир сылга түсүскэ тиийэн буолаа дии. Үчүгдүк аһаттаххына. Оннук. Онно уонна били майгыларын талабыт диэн баар тугара интэриэһинэй доктор үскүллэрэ була дьоҥҥо хайдах майгыларын ынах киинин билиэх хаһыы диэн. Мин эмиэ былырын эбит ол ньиэн ыйытыам этэ. Эрээри икки-үс ыйыгар сразу биллэрди. Оннук Ким хайдах майгылааҕа, бу киһи кыырымтаҕай дуу, кэйиик буолуо дуу, хымнаҕас дуу, түргэнник турар, һытар, үрдүгэр таххаатыр дуу, хайыыр дуу диэн Оннук ба. сразу биллэр эбит ол иһин итиннэ Дьарыктанар дьоннор билэллэр. вопрос турбат даҕаны. Кыратык алтыстын да сразу биллэр. Оҕус хайдах майгылааҕа. Оҕус даҕаны, ынах даҕаны. Ынах даҕаны. Бары туспа-туспа настроениелаахтар барылары. Хас биирдии сүөһү бэйэтэ туспа харахтанар. Киһи курдук кини. Итини баайы. Мин ынах да ынах барыта биир диэн Бары араас-араас Каждому подход надо. Токуйдуохха надо. Татьяна Андреевна төрдүн төс сыл үлэ диэн олус элбэх туохти болдьохти. Мин 31 хастаахпын, мин бу сиргэ олоҕу олорбуппунаар өссө 14 сылынан быдан элбэх үлэлээбит. Баһаалыста бу осеменение бу олох самый сүрүн суолтатын кыратык кылгас баара. Тон искусственное семилээһин диэн хаамай бу билим үлэ хаамай тута халаата. Бастатан туран бу искусственное семилээһин бар буоллаҕына билим үлэ уже били төрдө ууһа биллэр сүһүнү тарҕатарга тө ханнык боруоданын бэйэҕэр ылынаргын ханнык кэмҥэ хайыыргын ол онну быһаарар самай бу искусственное семилээһин. Биһи Ил Дархаммыт бу Россия холура территорияларыгар хобус соҕотох Илдар халайааччы. Кини бу хобус соҕотох халайааччы. Биһиги тыабыт дьонугар бу боруода сүөһүнү киэҥник тарҕаттынар диэн буор босхо бу сиэмэлэһини тэриттэрэр. Ол аата бу тэрилтэ нөҥүө тэриттэрэр. Онон булана искусственный сиэмэлэһин бастакы, хаамай бастакы туга төрдө бу кини экономически выгоднай. Тойхана атыр оҕус ииппэккин, ол оҕуһу көрдөөбөккүн, ол оҕуһу хаччыга төһө эмэ бэйэлээх күүсчүкэ тыһыынчаҕа тылаһыан, аны аһатыаххын наада. Тоҕо диэтэххинэ, бу туохха ууһуур органнарга хаамай атыр оҕус киэнэ аһылыгыттан тутуллар. Кини холобура спермопродукцията, кини бу биэрэр туга барыта туга барыта туохтан аһыыр аһылыга үчүгэй буоллаҕына оччоҕуна кини үчүгэй үчүгэй төрүөҕү биэрэр. Аны туран онтуйан былаанна. Бу искусственный бастата эттим дии бастакыта экономическай. Иккиһэ былаана бэйэм былаанныгын. Ханнык боруоданы таларгын. Эн баар үүтүнэн барыахын баарыан, ким эрэ Петров плас этинэн барыан баҕарыа, ким эрэ икки холор саха наҕанан барыахпын баҕарабын диир буолар биһи бааммытыгар бу уончака боруода сүөһү сиэмэтэ хараллаһата. Өссө ааспыт үйэттэн быһа хараллаһатар саха сүөһүтүн киэнэ олора ханнык аны хаамай үчүгэйэ диэн ханнык линиянан ханнык бу бэйэҥ көрөҥҥүн ити билигин дьэ туохха интернеккэ киирээр сылдьар барыта. Наһаа үчүгэй олохпут сайдар. Онно була холобура бу хаһаайын Иванов Петров Сидоров бэйэтэ талар. Мин бу атыр оҕустан тугу баҕарар эбиппин диэн. Хөп төрүөҕү диэн. Ити иккиһэ. Боруодатын талар. Үсүһэ планныыр кини. Хаһан төрөтөрүн. Атыр оҕус булана, хаптарар булана кини атыр оҕус таҕыстаҕына маайыга биирдэ, дьэбэсиигэр биирдэ. Аны хаһан бу оҕус ситэн, ситэн хотон, хаһан аһын үчүгэйдик аһын, аһын толорунан, организмын үчүгэйдик толорунан, эбэтэр була ханнык эрэ борооску көҕүйбүт ынаҕа булла да сабан кэбиһэр, бэйэтин уола да сабан кэбиһиэн сөп, эбэтэр маннык төрдө-ууһа биллибэт борооскулар сабыахтарын кэриэтин. Кини бу былаанныыр холобура. Кыһын төрөтөбүн дуу, сайын төрөтөбүн дуу, холобура кыһын баар ханньаныан баҕарыа, оччоҕуна кини хайын төрөтөргө былаанныырыгар онно сөп түбэһэр. Төрдүһүнэн, бу холобура техника семинаторы ыҥырда, ыҥырда даҕаны кини хайа баарар кэмҥэ түүн да буолун, күнүс да буолун ынаҕы көҕүйбүтүн көрдө даҕаны, бу техника семинатор кэлэн холобура киниэхэ ынаҕын симэлээн биэрэр. Онон дьэ бу ынахпыт ханнык атыыр оҕустан, ханнык боруодаттан, ханнык кэмҥэ кини бу бу сиэмэни биэрбитин кытта кини көрүөн сөп. Аны буолан эппит курдук категориялаахтар бааллар. Холобура биһи бу А категориялаах, Б категориялаах оҕустары талар буоллахпын, холобура Б диэни булаана ынаҕы үүтүн сыатын элбэтэр. А категория уонна үүтүн элбэтэр. Ити туһунан биир кэпсээппит ааспыт үйэттэ. Өссө аҕуону сыллартан кэпсээппити биир киһи хабан ылан герой буолла Хотуһа Михаил Николаевич. Кини итини хабан ылан өссө категориялаахтар бааллар эбит. Өссө онно ол тоҕо кини өссө биир икки үс диэн хайдарый диэн наһаа үчүгэйдик ыйыталаһан бэйэтэ олох ол оҕустар карточкаларын ылан көрөн ол ол көрөн ол ону барытын үөрэтэн ийэлэрин аҕаларын барытын маннык түөрт көлүөнэ аадыл уһурулла сылдьар буоллаа дии. Биһи нэһиилэ эһэбитин эбэбитин билэрбитигэр да киэн туттабыппат да. Онтон кини буола бу атыырбыт оҕуспут кэннэ түөрт көлүөнэ уоссай алта көлүөнэ уһуруллар. Ону барытын көрөн үөрэтэн ханнык дойдуга төрөөбүтүй, бу оҕус развитиета хайда эбитий, ньирэйдээн хайдах улааппытый барытын көрөр этэ. Онон буона ити хаамай төрдүбүт ууспут үүппүтүн эппитин ыларбыт манна атар. Мантан. Ону маннык сыстары бар, эп дьон сыһа өйдүүр эбит эп. Бу осеменение буолла да туора улахан хотоннорго ду ханна ду барта олох кэтэҕинэн ду үрдүнэн аннан ду диэн хэп. Ону хайа баҕар хотоҥҥо тиийэн сөпсүмэ бутта. Хайдах баҕар тиийэн хайыха буонна осеменатор суох буоллаҕына осеменениеҕа кылгастык көрүнэн бу батта. Кылгастык көрүнэн баран мен тиэ туохха хардым түбэ жаакыҥҥа хардым хэп. Онно биир уол төрдө хастах ол. Суоппарны өлиһижибит. Онно өлиһижен баран били алқа системиспит. Ман осеменениеҕа эби доход көрдүһүжер буолла ди. Хас бидди осеменение балтаралык тыынча төлүбүт диэн. Ону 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 истэн бэйэтэ үөрэммит уонна билигин олох ис дууһаттан бэйэтэ осеменатор буолбут. Кини бастакы сиэмэлэһэн 60 бырыһын төрөөбүт быһыылаата. Ону үчүгэй үчүгэй бырыһындылар дии. Үчүгэй бырыһындылар уонна билигин буоллаҕына билигин мин сиэмэлээбит ньирэйдэрим төрөөннөр бэйэм оҕолорум курдук көрөм диир уонна олох испинэн сүрэхпинэн олох куппунан барытын сыһынным диир уонна билигин осеменениеҕа ол Түбэ Дьаархаҥҥа Миша Комин хотонугар билигин иккилии тыһыынчаҕа уже сиэмэлиэхтээх. Ону хотону кытта кэпсэтэн эмиэ кини бырыһына үчүгэй, кини тутар хабар үчүгэй буолан 2 тыһыынча ол иһин хас биирдии дозаны маарын көрдүбүт ити дозаны хас биирдии доза угааһына сиппит хөпкө хаппыт буолан 2 тыһыынча төлөнүөн сөп. Холобура, хайа баар саастаах киһи 20 да саастаах буол, 30 да саастаах буол, 50 да саастаах буол, билигин осеменатор буолар кыахтаахын холобура. Нэһилиэктэргэ биир улахан кыһалҕа турар, осеменатор тиийбэт, ол баар буолааны мантан кэлэн босхо сиэмэ ылаҥҥыт Чө баты уктаран биэххэ сөп. Оннук. Кылгас кэмҥэ болдьоххо кэлэн үөрэниэххэ сөп. Бу учебный класс олох бу ото бу тэрилтэ оннук тэри оннук сыаллаах тэриллибит диэн кэпсээтим дии. Аха уонна ол иһин булана бу атыр оҕус станцияларын тоҕо туталлар диэтэххэ, эттим диэти спермопродукцията үөскүүр, иккилии ый буола-буола хаҕыттан хаҥа спермопродукция үөскүүр. Ол эбэтэр была биһиги холобура көҥүл хаптарыыга буллаана атыыр оҕус биир сылга түөрдүөн эбэтэр 60 эрэ төбөнү хабар. Онтон бу ааспыт сылга холобура биир атыыр оҕустан искусственнай симэлээһини туһанаммыт хэттэ тыһыынчанаҕа симэлээтибит. Ол эбэтэр биир үчүгэй ынахтан биһи талабыт үчүгэй уолу, үчүгэй уолтан талабыт үчүгэй кыргыттары. Тоҕо диэтэххинэ генетика сокуонун билээн баттаттан үчүгэй кыыс кыыс сүгэр аҕатын хаанын, аҕата уол уол сүгэр ийэтин хаанын. Онон инник барар буолан биһи үчүгэй ынахтан элбэх ньирэйи холобура алабыт. Ол иһин былаана төһөнөн биһиги искусственнай симилээһини манна тутаммыт станция уонна тоҕо баар диэхтэ. Бу холобура биһигини итэ билигин араастаан токуйдуулар дьоннор. Тоҕо биһи маннык станцияны манна тутан турабытый, булуор элбэх хаччыны төлүүбүтүй диэн. Ону тиэттим дии. Хайа баҕарар боруодан аҕалаҥҥын эн манна аһылыгын Главное, отыгы оҕускун аһылыгын ааттахына, биһи бэйэбит условия үөскээбит аһылыгы кини буспут-хаппыт аһылыга аһыыр буоллаҕына, кини спермопродукцията биһи Сахабыт сирин тыйыс условиятыгар сөп түбэһэр продукция таххан кэлэр. Осын маннык экономиката маннык осын баһарым бидэхэ. Эн дэриэбинэҕэ оҕус тутар буоллаххына, онно эбии бараныхха наада хаччы. Батта оттуохха наада, хөпкө хатыахха наада, онтугун өссө улаатан ийэтэ аҕата биллэр ду биллибэт ду үчүгэй дукаан дин. Ол эбэтэр эн оҕус тутумуоххун сөп. Ол оҕускун биир сылынан тоборооску оҥоруман дьаһайыахха сөп. Уонна мантан кэлэн олох чуоккай 100% үчүгэй хааннаах сиэмэлэри ылаҥҥын, эккэ барар булахан герафорд тыл, үүккэ барар булахан галштин тыл сиэмэлээҥҥин төрөтүөххүн сөп. Онуттан бэйэтэ иһин биир ветеринар нөҥүө аһар, ону кыра ынах баҕар кыайан галштини төрөтүө суоҕа. Ону плоду улахан буолуо, онно бэйэтэ туспа туохтардаах дии нюанстардаах. Эми алҕас алҕас өйдөбүл. Потому что бу бу төрүөх ньирэй плод бар батта, который внутри холор ийэтигэр сайдар плод. Ийэтин да хаанын бэйэн бырыан ылар, аҕатын хаанын бэйэн бырыан. Онон буолана кини эбэһээт улахан диэн буолбатах гынан баран инник понятие эмиэ бар селекцияҕа. Трудно сатёла диэн. Легкая сатёла диэн. Ол аата уона кыра ньирэйдэри төрөтөөрүлэр маннык кыракый плодтаах буолар гына холобура аһатан сиэтэн барыта аһылыгыттан тутулуктаах өйдөө. Ол иһин буланы холобура ол иһин биһи хоҕурууттан хиэмэнэ тылаан аҕалан бараммыт манна бэйэбит ыалларбыт эмиэ химилир кыахпыт эмиэ уже суох. Тойхана хайдах ньирэй төрөөн тахсыа биллибэт, хайдах курдук потребностаах буолуой, туох эрэ ыарыыны аҕалан кэспит буолуо. Ол иһин бу ол иһин бу Дальний Востокка хобус соҕото бу на вечной мерзлоте диэн киэн тутталлар дии Россиялар билигин хаха сирин дьонноро дьаха өйдөөх мындыр дьоннор дииллэр. Ол иһин маннык станцияны тутан тураллар дииллэр. Ону истэргэ үчүгэй, конечно. Былыр-былыргаттан тутан кэллэхпит. Оннооҕор урут Сэбиэскэ саҕана атын бу регионнарга манна олох аҕыйах Дальний Востокка аҕыйах станция бар этэ. Биһи тутан хааллыбыт онно. Биһи була сахалар тутан хааллыбыт. Очон сибили болохпунна манна кэлэммит хайаан даҕаны сүбэлиэхпин наада. Хайаан да сүбэлэтэҕит, үөрэнэҕит уонна. Бэт кылгас болдьоххо үөрэтиэхпитин сөп. Төһөн төһө уһуннук үөрэтэн? Оттон биһи холобура улаҕа ыксаабыт дьоннору киһи барыта өйдүүбүт була дьоннору барыта бары ынахтаахтар, бары дьиэлэригэр ыксыыллар. Холобура ити кыдьык хаастаах мин дьоннор кэлэн үөрэниэхтэрин баҕараллар. Оҕолорун улуураларын хаалларан манна өр олоруохтарын кыамматтар. Оччоҕуна биһи бу учебный класска аҕаламмыт бэт түргэнник үөрэтэн бараммыт, теорияны үөрэтэн бараммыт, бараммыт ити баҕарах уонна ити ким экофермаҕа бараммыт көҥүллэтэммит, кинилэртэн көҥүл ыламмыт киирэммит практически үөрэтэбит. Уонна оттон практически үөрэтэр бу оборудование бөҕө атыыласта Алексей Дмитриевич Казаньга бараһадьыбыта. Ол бараһадьан маны көрөн бу маннык үчүгэй учебный класстары тэрийэллэр эбит диэн. Кэлбитэ да эһиилги сылыгар бу барыта хабыс-саҥа туохтары туруорда. Мин биһи урут киирэн бараммын маннык тылбытынан просто кэпсиир. Хаманнык доскалар иҥин хуох этилэр буоллаа дии. Просто тылбытынан кэпсиибит ол былыр этэргэ да былыр былыр диэххэ сөп була. Аҕа оны үс сыллаахха мин үөрэммитим. Учууталларбыт, конечно, бүтүн аан дойдуга биллибит бу воспроизведение биллибит Соколовская Милованов школатын ааспытым. Онтукпунан киэн туттабын. Тояхына кинилэр наһаа үчүгэй билиини биэрбиттэрэ, үстүү үөрэппиттэрэ оччолорго маннык биһи курдук үлэһиттэри үөрэтэллэр. Ол иһин былаана туох үөрэтэргэ да чэпчэки буолбута. Ол аан бастаан үөрээ бүтэрэн баран кэлэргэ наһаа ыарахан. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Ким да барытын билэр буолан төрөөбөт. Онон ити эн тинник Мин холобур үөрэниэхпин баҕарар буоллахпына хайдах гынабын? Бу олоробун? Заявление берем биһиэхэ Андрей Андреевич Винокуров аатыгар манна бу тэрилтэҕэ заявление ыытаҕын. Сайтан көрөҥ. Эбэтэр бэйэн улуускар, бэйэн улууһун нөҥүө оператордар бааллар. Ол ол нөҥүө биһи операторбыт нөҥүө эн заявление биэрэҥҥин. Бүгүн заявление хуруйдум. Хуруйдун. Ону биһи мунньабыт. Хаста биир эрэ киһини үөрэппэппит былааһын. Манна толору толору буолуон хаамай элбээбитэ 5-6 буолуон наада. Ол кэнтэн ыҥыран ыламмыт барыгытыгар сөп түбэһэр условияны билигин оттон бассаап күүһэ күүстээх. Ол нөҥүө кэпсэтэммит, эһигини бэйэҕитигэр удобнай кэмҥэ ыҥыраммыт манна үөрэтэбит. Төһөн төлүүбүтүй? Төлөбүрэ суох. Босхо? Босхо үөрэнэр. Манна тыа хаһаайыстыба министерствота биһиэхэ лицензия бу бэрдэттэрэн бу учебный класс содержигынарга хаччы көрөр. Инньэнэн буор босхо үөрэтэбит. Уонна олох кыаллыбат дьоҥҥо нэһилиэнньэлэргэ бараммыт бэйэбит эмиэ үөрэтэбит. Барытын илдьэ бараммыт, сээкэйбитин, малбытын барытын тутан барабыт. Оборудо маны илдьэ барбаппыт, конечно. Ол гынан баран тонна ынах баҕа буолнай. Аттыбытыгар маннаҕар булуох ынахтар элбэхтэр, көҕүйбүт ынахтар. Олор, олорго бараммыт үчүгэй баайдык биир эмэ хаһаайыстыбаны кытта кэпсэтэн баран эмиэ аны билигин наһаа үчүгэй диэн наһаа үчүгэй агрошколалар бааллар. Ол агрошкола нөҥүө эмиэ хайыахпытын сөп. Аны ити техникумна айын сирдэргэ техникум иһин нөҥүө базата холобур Чурапчы Одьулуун базата наһаа үчүгэй. Ол онно киирэммит үөрэттэхпитинэ олох бэйэбит туохпутугар стихиябытыгар сылдьар курдук буолабыт. Аны наһаа үчүгэй биз аны төһө үөрэннэ хас хонук үөрэнэммит кэлэн. Холобура икки күн үөрэннэххинэ үс күн үөрэннэххинэ сөп. Вообще супер бизнес план буолбатах да. Бу кэллин босхо үөрэннин уонна хас биирдии сиэмэлээһиҥҥэ балтараа тыһыынча өссө ыллыбыт да хаччылан хас биирдии сиэмэлээһиҥҥэ 500 ынаҕы сиэмэлэ холобура за сезон. Вот Оннук. За сезон 500 сиэмэлээтэххинэ 500 тыһыынча. 505 тыһыынча. Холобура дии. Ол иһин наачу эти барыта Хос үлэҕэ. кыаллар аха ти. Хос үлэ да буолуон сөп. Сүрүн үлэҕэ мэйдэппэхэ таҕаны дии. Аны да стажка иҥин эмиэ ааҕыллар. Тойохына бу техника семинатордар буолан оператор искусственное семенение диэн приказ таһааран бараннар хайаатахтарына буоланна кинилэргэ ити пенсионнай иҥин өттүгэр конечно билигин ити аата аата иҥин уларыйда иҥин диэннэр хайааннар хут хут нөҥүө хайыллар ол гынан баран ничего иһин биир ситиһэллэр Кэлэҥҥит үөрэнин, ыччаттар. Кэлэҥҥит үөрэнин уонна эһиги нэһилиэккитигэр мин санаабар то билигин 50 на 50. Семинар уох дэриэбинэтэ олус элбэх. Онно тиэҥҥит эһэ кэриэһэ дьэҥ дэриэбинэ кэриэһэ дьэҥ сиэмэлиэххин сөп. Даже. Манна кэлин босхо үөрэнэн бараҥҥыт, опыт ылан бараҥҥыт, онно кэлин оттон наһаа үчүгэй дии. Бу айылҕаны үөскэтэр буоллаҕа дии. Хаҥа ньирэйи үөрэтэ үөскэтэн, ол ньиэрэй экономиканы хайдынарын, оттон бүтүн бу республиканы барытын сайыннарар үлэҕэ кыттыһаҥҥыт үчүгэй хамнастаах, ол чуоккай, онон Билигин бары кыһыҥҥы үүккэ эмиэ көһөн эрэбит, ол иһин кыһын даҕаны сменение буолар, сайын даҕаны, э, сайын оҥоруллар да. Оҥорумна, Сайын аан оҥоруллар, баҕарар. онно ороктор Түүн күнүс оҕуста сайын. хаптараллар дии. Ороктор оҕуста хайыылар, онно диэн түүннэри күнүстэри, сайыннары кыһыннары үлэ бар. Үлэ бар, онно кэлэҥҥит үчүгэй баат үөрэнэн баран диэххин сөп. Оннук. Махтал. Сөп кэт. Дороба. Дороба. Ким дегини баһасы билигинер донаскын онно бу билигин сибилин ханна кэлэн турабытый? Мен Филиппов Гаврил Гавриловичтеммин, бан себене заведующайбын быйылгаттан. Быйыл бан бан банка кэлэн турабыт да? Кэлэн аха бу бан бу бу биир суулөтэ кэлэн бу бэйэбит тиэмэбит ылыллар. Уонна буллаҕына уруккаттан билип билиэм эрдэҕиттэн завозной оҕустарбыт сиэмэлэрэ бааллар. Манна 313 тыһыынча сиэмэ хранискана турар, харалла турар. Бу көрөргө курдук бу холобура бу боруодаларынан тураллар уонна сылларынан. Холобура биэхэ буоллаҕына 163 оҕус сиэмэтэ ууруллан турар. 163 үс оҕус оҕустан оҕус сиэмэтэ Хем оҕустан хэп отто буоллаҕына 113 тыһыынча доза 313 тыһыынча доза. Холобура туох диэн этиэххэ хэп. Тоҕус кэлии оҕустан кэлии оҕустан хэттон бир тыһыынча доза бар. Онно буоллаҕына хэттон үс олохтоох оҕустан 200 төрдөн 2 доза бар. Били доза диэн өйдүүбүт тибаннык били хас биирдии тюбикке ди. Хас биирдии туох туох иһиккэ булаллар ол биир доза а оны 313 тыһыынча доза манна билин сытар булла ди. Оны хаһанныктан сыталлар манна төһө? Бу аҕуон сыллартан куруук үлэлии тэрилтэ. Оттон аҕуон сыл үйэтэ ырааттаҕа дьону буолла бу биһиэхэ тоҕуон сыллардаах тиэмэлэр бааллар. Особо сыаннай боруодалар, холмогордар, голштиннар, семменталлар. Михасты, михасты сиэмэлэр баллар буолла дии. И туох диэм, симли маны сиэмэлэтэххинэ из прошлого диэбит буолар бу да. Семя из прошлого. Хайдах тугум арыйан көрүөххэ хаптар. Арыйан көрдөрүөххүн хэпаха. Манна 13 саха оҕуһун сиэмэлэрэ харалла саталлар. Оҕуһун тыһынча доза бар. Олора бу тымныы азотка угулла сатар. Бу азот 196 градус тымныы. Инньэ гынан онно бааллар оттон була бу манна мөһөччүккэ холобура бу боростуойдук эттэххэ дии бу кэскил диэн оҕус. Кэскил диэн оҕуһу холобура бу көрөбүт ханан баары. Бу тугунан мөһөччүгүн хостоон таһаарабыт. Оттон билигин хостообоппут, конечно. Угун мөһөччүк иһигэр буоллаҕына гини хиэмэлэрэ бааллар. Бу. Оннук элбэх хиэмэ ону була бу. Манна хараллаатал. Онтон булаана ким заказтыыр киһи наадыйдахтарына биһи буоллаҕына бэлэмнээммит улуустарынан, нэһилиэктэринэн ытабыт. Ханна баар даат? Ханна баар Кэскил диэн баар. Кимини? Раджу. Раджу. Раджу диэн Раджу. Раджу быһыдьар. Музейга турар оҕус. Музейга турар оҕус сиэмэтэ быһыдьар. Кэлэҥҥин мантан атылһабыт босхолобут. Бу буоллаҕына отто бу заявканан босхо бериллэр. Заявканан Раджу кенин маарым мин ылыам диэбитин дии. Онно мантан кэлэммит ылыахпыт Раджу. Олор бу баар, оҕуспут ол бу бастыҥ гена бу баар. Бастыҥ гена баар, итиннэ турар хотоҥо көрбүккүт буолуо. Ээ, бастыҥ диэн оҕус кинини. Элбэх эмэнэ хаачыстыбалаах эмэни биэрэр. Э, ол сыллара хуруллубута хорох кини. Сыллара. Э, борулута як кини. Бу оҕустартан биир оҕус билиим баар буолла биһиэхэ. Бастыҥ, а так бу оҕустар бары хиэмэлэри барыта бааллар. Э, потом кыратык хидирэн биэрэ буоллахха биһиэхэ бу этэллибитин курдук аҕа сыллартан сытар Саха сүөһүтүн киэнэ сыталлар. Ону таһынан биһи бу сементал уонна холмогор основной биһи боруодаларбыт олоро сементал хеттон бырыһыан дии саха сиригэр хеттон таха бырыһыан холмогор бу сүбэттэн таха бырыһыан бырыһыан сүөһү породностаахпыт. Ону манлаана бу биһиги бу сиэмэлэрбитин хороҕун былаана хоруттан аҕалбыппыт. Ол аҕаларбытыгар биһи көрдөөн-көрдөөн Воронежскай областан аҕалбыппыт. Ол онто ол онно дьэ именно биһиэхэ сөп түбэһэр урукку былыргы линиялар сементалы кэлэн тураллар. Олор былаан дьэ бу Россияҕа билигин оннук линиялаах, биһиги отечественный линиялаах бородулар суохтар. Билин барда гаштин булаабыт, арааһыны элбэх гаштины кытта арааһыны бородулар барда буккаан тураллар. Иннинэн биһи коронастарын көрөммүт, суоттаан, учуоттаан бараммыт ити Именно биһиэхэ сөп түһэр, биһи аһылыкпытыгар, биһиги климаппытыгар сөп түһэр былыргы линиялар аҕалан турабыт сэ. Ол иһин былаана биһиги оттон бары билэрбит булу үксүбүт саха сиригэр аһатыыбыт, көрүүбүт мөлтөх буолбат. Иннинэн биһи хайдах даҕаны хоҕуруу дойдулары кытта тэҥнэспэппит, уонча интенсив сатаан ылбаппыт баттайы. Ону буллатта биһи бу сыл аайы туох оҥоробут? Каталог. Каталог бу манна дьэ көрөргө курдук дьэ бу сахаларбыт оҕустара дии бу билигин бу биһиэхэ биһиэхэ турбут оҕустар бааллар ээ ону таһынан дьэ биһи бу оҕустарбытыгар ыларбытыгар кыра бу плем хаһаайыстыбаттан плем репродуктортан заказной спаривание оҥороммут маннык оҕустары станцияҕа ылабыт. Ол аҕаларбытыгар биһиги ДНК ДНК-нан достоверность оҥороммут ийэтэ аҕата сөп түбэһэр дуһуохту диэн. Һэ? Онтон дьэ көрөммүт дьэ экстерьерин көрөбүт, ыарыытын, аномалиятын анализка биэрэбит, генетическэй потенциалын хуоттуубут. Ону холобура улаана бу бу холобура бу бааллар дии оҕустар. Доллар диэн. Доллар диэн баар, адам диэн баар. Бу урукку оҕустар, һэ? Бу кэнники оҕус оҕустар бу быһыдьаллар биһи. Бүү көдүү балар. Бу балар тураллар. Бу бу балар былааны билигин маннык кровностаах именно отечественный линиялар эмиэ уһуктар Россияҕа. Бу туохпут фонтаммыт уонна солюппут бутуралар маарын бу кимтэ сиэмэ ылбыппыт уонна кинилэр даанайдарын бу маны көрөппүтүн сөп дии олох. Аха, холоро бу оҕус тумултан кэлбитэ. Тумултан кэлэммит дьэ биһи бу туох бар ГДНК-атын бу хуоттаан таһарабыт, генетический потенциалын хуоттуубут. Бу потенциалы диэн 4 тыһыынча үүтү ыыр кыахтаах диэн холоро һэ. Онтон бу, конечно, ари средний оҕустар. Биһи билигин уже закрепление именно высокопродуктивной. ынахтары кытта сиэмэлээммит, закрепление оҥороммут туох оҕустары ылаттыы булаппыт дии. Онон дьэ бу көрөбүт, бу аҕата Зайчик диэн, бу туох киэнэ, Воронежскай, уонна бу ийэтэ быһыдьар. Дьэ онтон родословныйын көрөммүт тугун суоттаан таһаарабыт породнаһын. Аны мантыка бу чистопородный симментал. Бу булла холоро фонтанын туох Павс Гевернен диэн гостиннаах. Госину хаанын бырыһына эмиэ баар. Хаанын бырыһына бу 37 бырыһыннаах диэн. Эп уоннаттан бу бу манна барарыгар дьэ биһиги эрдэттэн ылаһатыыбыт кыра оҕустары. Или көрбүккүт бу эти билигин уже биир саастаахта тураллар дии хааман кыраларбыт. Бу элита рекорд класс диэн хайдах үтүөтэ тохторой? А бу манна хуоттан комплексный класс диэн хуоттубутугар биһи кинини туох баар промердарын ылабыт. Промердарын суоттаан, учуоттаан бараммыт ханнык кыһып түбэһэрин хуоттубут. Ыйааһына, үрдүгэ, длината, обхват груди, инне элбэх промер баар. Бу хас-хас первый класс чем бар бу элита рекорд хамы хамы учу да? Самый учу. Онтон баси класс, иккис класс чем бар да? Аны мантыкан була колор бу эдер хыджан оҕолуна ди. Онтон үс сааһын кэнниттэн оҕол мантыга тэми өйдүүс холура. Элита болон хапта. Элита элита. Аха, гостин хааннаах. Хамы үчүй тугу көрөбүт да хамы Онтон биһи билигин былаана урукку холоро биһи хаамай туохпут диэн маннык маска, палевай маска баҕарабыт. Бу именно дьэ эмиэ маннык билин палев мастер хуох буолан тураллар. Манныктары көтөллөһөйүбүт көрөгө көрбүккүт булу маннык иин оҕустар барыта сырдык оҕустар именно биһи условиятын тулуйар диэнсэ. Онно улаанан бу эмиэ инник туохтар бу именно линиябыт флорианнар, элита рекорд булар. Оны таһан бу холмогорда бу кэллэр. Холмогорго дары була биһи икки билем хаһаайыстыбалаахпыт. Кладовая Өлөөгүнэ конезавод бөртө диэн. Аны холоро бу Соболь диэн именно эмиэ кладовая Өлөкмөттөн кэлбит оҕустарбыт тоҕуспут турар. Эмиэ генетическэй потенциалын уоттаан, именно ДНК-сын барытын көрөйүп булабат да. Сөп. Онно олортон бу холмогордар эмиэ бу тураллар. Холоро бу эдэр сылдьан түспүт Серебрит бар, Юпитербит бар. Билигин эмиэ эдэр оҕустар эмиэ бааллар. Бу Онтон бу, бу холоро бу оҕуһу эмиэ улаатынан таһаарар, сиэмэ биэрэргэ сүрдээх улахан, көрбүккэ курдук сүрдээх улахан үлэ барар. Онтон сиэмэ биэрэллэрэ. Онтон дьэ бу көрбүккэ пулу бу туохта билин кэлэн тураллар, герефордар. Икки герефор булбут. Бу балары улаанаттан эмиэ туохтан аҕаллахпыт Иркутскайта. Очо мин экке барахым баар буолпун эһиэхэ Герофорд заявкалыыбын. Заявкалыгын, аха. Онтон булаана, ону заявкалыахтара иннинэ биһи улаана закрепление диэн оҥоробут Бу гостинабыт тураллар. Бу потенциалы почти уон тонна. Аха, бу гостиннар кеннere маннык буолар. Бу эмиэ Красноярскайтан кэлбиттэрэ. Оннуттан уоннуу тыһыынчалаахтар бааллар. Онтон биһи гостины, конечно, кыратык прилетен оҥорукпутун сөп. Ол эрэн буллаҕына гостинтан биһи халлабыт диэн эмиэ ыарыыта элбэхпит. Нежнай баҕайы сүөһү ханнык эрэ ыарыыта тахан кэлин сөп. Ол иһин буланна именно үчүгэй көрүүлээх, истиилээх, аһатыылаах сиэлэ үчүгэй хаһаайыстыба биэрэ сатыыбыт Холобура биһи бу хайалар даҕаны оҕустарбытыгар генетическэй линия диэн оҥоробут. Бу каталогпытыгар эмиэ барыта киирэ сылдьар. Холобура бу салюту ылан көрөр буоллаххына бу кини уже бэһис рядка турар дьиҥ. Марын марын салют кин бу плахти. Салют тугун. Холобура бу салат линията бу прямой уже туохтарыттан бара була дии эмиэ бу бэһис рядка турар диэн. Уонна оттон бу туох баар линиядан барыта арахсар фасадник, флориан. Бүгэтин древота дии. Дьэ дьэ дьэ. Оннук кими паарда дии. Фонтаммыт дьэ бүгүн көрдүүт. Фонтаммыт ыраах турар, конечно, бу оттон гостиннаах гынан баран хим биир туга кыра отучча 38 быһыан тиийэ. Бу онтон бу сиэмэ биһиги инники былааҥҥа тоҕусан экспортка былаанныбыт. Мантан сиэмэлэри. Ото эксперт диэн буолбакка тон биһи тон биһиги бу чугас регионнары кытта холобура Приморье, Магадан, Индия курдуктарга үлэлэһиэхпитин сөп. Кинилэргэ тон биир ыраахтан кэлэн булабыт. Биһиэн ола билим манна ол иһин гостиннары аҕаламмыт манна туруораммыт атын регионнары кытта үлэлэһэрин сөп. Конечно, биһи сыанабыт али кэпчиги бу. Одан Москватааҕар буолар, доставканы чугас буолар да. Онтон онну булаана онну үлэ пока бара турар. Биһиэхэ кэлэ сылдьыбыттары көрбүттэрэ, үһүлэ махтайбыттара. Даже бу Москваттан учуонайдар Виштан, НИИ Племтэн кэлэн ассоциация көрманнар. Биһи боруодабыт. Россия диэн даже аан дойду диэн да уох диэн. Хаха бородун. Именно бу хака хака бородун так и так биллэ бу биһи хараба. Симментал онно холмогор сөгө. Хаабатахтар ди. Ыраас ыраас. Симментал ырааһынан холмогор ырааһынан хаабатахтар. Э, чө биһи аажу хайыппыны сөп. Биһиэхэ кэлэн ымсыыран бараллар. Эһиэ тохторгутун ылыа этибит, баҕарабыт маннык диэн. Ол төйбүтүн харыстыах тустаах. Онно эбэн эттэххэ биһиэхэ манна эт боруодалара калмык баар, казах белоголовой баар, григор бааллар. Ол этинэн дьарыктанар дьоҥҥо диэн. Оччону вообще, блин, мин эһиэхэ диэ кэлэмин нууччалыы ити туһунан видео устан бараммын да, как агент бараммын уже толкайдах сөпкө да. Бараммын атлаан бараммын да өссө комиссиялап Давайте, блин, атыыга кииргэ такыыга туох банна одни плюсы вот хаха херин сиэмэтигэр атын регионнардар онна хаха борудата мен тирини бади кини дьон аҕай хаттаах үттээх эрэ дииллэр эрээри кини генетикатар бар күүстээх тулуктаах буолуу диye кини генетикатар туйахтарын ыарыга устойчивый буолуу ол иһин туһаныхха сөп буолай антах кинилэргэ эмиэ холобура тархатыхха сөп Холобура стресс устойчивость, морозоустойчивость диэннэрэ бааллар. Уонна то жизненность үрдүгэ, белокпут үрдүгэ. Оттон кини этэргэ хака сүһүтэ былыр-былыргыттан маннааҕы ханна да суох борода буолла. Суох борода. Уонна осен аан дойду үрдүгэр бородалаах омук диэн аҕайах диэбэт да. Бэйэтэ туспа ат ту, ынах ту бородалаах аҕайах ол иһин бии хаам уникальный быт саха наҕан бородата олох өссө күөрэйэҕэ кэмэ кэлиэҕэ дьаһаныам отор олох ол кэтээн атар Ити нэһилиэнньэлэргэ азот сиэмэ тириэрдэ бардахпытына дьоннор даан тириэргээн куруук хака тугун көрдүүллэр. Хака тугун, хака эмэтэ тоҕо диэтэххинэ, хака тугун ити боруота сүөһүлэргэ эптэххинэ, гилер буоллаҕына бөҕө буолаллар. Бор аһы аһыылара бор буолаллар, куруук хаан дарганнаабаттар, оннуттан үүттэрэ аҕан оннук. Маны тэннээн көрдөххүнэ стрессовая ситуация галштин тыыннан хаалыа дуо Хака дуо биллэр буолла дии сүүс бырыан хака тыыннаах хаалыа тулуйуо уонна өссө уһуоҕа кэҥиэ буолла дии. Бу биһиги марын сарсыарда оҥорбут сиэмэбитин тоҥоруохпутун наада. Бу биһиэхэ холобурдаан көрдөххө журналынан сөп. Биһиэхэ март ыйга 5700 тоҥмут. Бу серията кличка порода количество доз. Сөп. Бу манна бу сылдьар бу 780 1400 100 разный баҕайы буолар. Ити буоллаҕына киһи маннык хайаабат. Мы предполагаем и Бог располагает тебе. Бог располагает. Бүгүн холобура бу аҕайах ылыта. Бүгүн, например, аҕайах. Бүгүн хайда эрэ оттон бу подведи хоҕус, борустой хоҕус ти. Бүгүн стрессовый туох элбэх баайы ситуация. Би оттон ону төһө хаяммытынан оттон тоҥорор булахпыт. Туох гынаары буайалаах үлэн тэрийэрти. Күн аайы Төттөрү таары хатаҕалыы хатаҕалаа Күн аайы стерилизация, подготовка бу манна үлэбит биһиэнэ почти аҕыс барыһыан барар. Подготовка де. Подготовка, аха. Бу маны бартын туттуут маары туттуут раствордарбытын, иһиппитин, хомуоспутун, итини бартын стерилизациялыыр хахайах, ырааһы опсайна тутулуохпутун наада. Бу регулятор, бу манна заранее туохтаах тоҥорор программалаах кини хөккө тоҥоруохтаах. Ылла даҕаны азотунан хайаан кэбиспэт, ол иһин кини клапана тыаһыыр бу. Клапан подача азота. Аллараа буллаҕына кулер бар, вентилятор боросуйдук эттэххэ, клапан аһыллан биэрэр, ол момеҥҥа азот тыбыырар, ол ону распыляйдаан пары пар оҥорор. Поступательно, постепенно ылыахтаах, это мне так Ага. Маны уже туут та туу семелер. Хуох. Бу билигин бэйэтэ А, саҥа сойо турар сойутта турар. 4 градуска тиийиэҕэ. Бу 4 градуска да. Аха. 4 градуска. Бу холодильник калибрациялана турар дии. Холодильник иһигэр эмиэ 4 градус буолуохтаах. Билигин резко манноган кэбиһэбит. Билигин дальше пуск диэн баттаатахпытына кини охлаждайдыаҕа. Онтон 10 градуска тиийэн баран резко тоҥорон кэбиһиэҕэ. Минус 10 сирдэрдэн баран дьэ. Аха. Минус 10 сирдэн баран хаска тиийдэрдэр? 104 бииргэ дылы тириэрдиэҕэ. Резко дьэ. Резко. Шоковая заморозка да? Ага. Бу сиэмэбитин уктубут, холодильниктан ылан баттаатыбыт. Онно пуск диэн баттаатыбыт. Бу шкалабыт бу таҕыста. Бу маныаха дылы маннык аргыйдык сойутуоҕа. Онтон резко түһэрэн кэбиһиэҕэ. Бу температура шкалата да? Ага, примерно сүүрбэччэ, 15 мүнүүтэ ааһыаҕа. Бу манна кини объема 2 тыһыынчаҕа тиийэр. Икки аҥаар тыһыынчаны за один раз оҥоруон сөп. Сөп. Икки артынчы дозаны. Дозаны. Оттон оччо элбэх оҕустаах буоллаххына, үчүгэйдик ыллаххына, элбэх планета маны бииргэ турдаҕына диэби курдук. Бу уонна 104 кыраадыска тириэрдэр кини тоҕо диэтэххинэ уу хамсааһына 104 тохтуур. Минус 104 Туох уу хамсааһын да? Аха. Уу хамсыыр дии. Сиэмэни буллаҕына ол сыана уу өлөрөр. Жидкость. Күнү кристаллизируйся гынар дии түннүк тааһыгар иин көрөбүт дии маннык. Улаатар Маннык барар иин уруһуйдуур диибит дии ону. Оннук уже кини иһирдьэ кристаллизируйся гынар уонна кырыта тытан кэбиһэр. Ол оннук гымматын гына бу маннык сөптөөх графигынан тоҥоруохтаахпыт биһиги. Уонна синтетическай средабыт сөптөөх буолуохтаах глицериннаах, оттон хөп компоненнаах буолуохтаах. Ото да не в тему хөп. Били дьоннору хайылап да билигин. Уже хачы түлөмүн бэйэм телобун тоҥоро айахпын сөппүтэ. Били өллөхпүнэ аҕаланнар хайаан бараннар тоҥоро аһаллар дии. Оны эмиэ примерно системалаа буолуо да. Эмиэ хаанын угартан бараннар эмиэ уута эмиэ тоҕото хайыппатын диэн эмиэ хайаан баран тоҕо эһэллэрэ буолуо да. Оннук ини ити хадара туох оҕус гынан баран тиллэрин харбах ол кэннэ. Ото до лучших времен диэн тахайлар били. Тилле тилиннэрин саас үөскээтэҕинэ потом тилиннэриэхтээхтэр дьоннор типа. Бу бу кэллибит да. Аха, ити баран иһэр. Минус үс буолла. Бу банда бу туохтары көрдөхө бу теоретическая резервуара продукта. Бу продукт температурата бачча теоретическая диэн баҕа санаата резервуар диэнэ бачча. Барда тэҥ примерно чугаһынан сылдьар буолуохтаах. Махаас ити сиэмэ ылааһыны көрдүм бу оҕустан хайдах ылары. Хайдах эрэ иһин кутталлаах хос көрдөххүн туонналаах оҕустартан сиэмэ ылаан, бу ынырык оборудование хайаан баран Сиэмэлээһиммит арыый туох курдук туох диэххэ сөбүй? Уопсай республикаҕа Аһа, уопсай республика сиэмэлээһин арыйча туох диэххэ сөбүй? Агитация арый туох диэххэ. Ото вообще мин көрөбүн хорох түгэҥҥэ сиэмэлээһин даҕаны өттө били көрүүтэ харыйта да мөттөх били мантан ылан бараннар да буорта гыммыт түгэн элбэх буолаа дии сиэмэлэ. Аха, оннук баар. Оны бу хас биирдии үлэни барытын сыаналаан дии хас биирдии тугун бүгүн ти стрестерин стресстаабатын барытын бу нөҥүө элбэх баҕайы бу омук технологиялары барыта кэлэн тураллар уонна ол барыта үчүгэй төрүөх ньирэй төрүүрүгэр буллаа дии. Аха, ньирэй төрүөн наада, хаамай туохпут ол бар. Хайдар маннык туох наада. Овсен били хака хэригэр тыа хаашын бары биир хамаанда кудуулэхтээх буллаа дии. Аҥардас бу хостон саҕалаан, сиэмэттэн саҕалаан биһи бэйэбит хотоммутугар Ньирэй ылаан. Ньирэйттэн саҕалаан улаатыннаран продукция оҥорон, ол продукцияны атыылаан, Осен бу республика экономиката барыта бары биир хамаанда үлэлиир буолар, барытын үчүгэй бары сыһыаннаһан бытта. Чуть-чуть таххары буолла миһанаабар чөккө бар этэ. Оннук эдьэ. Хас где диден бары сыһыаннаах буолаппыт дии. Оннук буолла. Биһиэм интерестээх дьон маны сүөһү иитэригэр. Биһиэм оҕолорбутун көрөммүт үөрэбит. Бу сиэмэ оҕото дииллэр. Онтугата үчүгэй баабаны ити Антошка оҕото диэн бу хаас ыыппыттара диэн Антошка оҕото бу сылдьар бу сылдьар диин ыыталлар аҕай бассаапка ити туохтаахпын инстаграмҥа ин ыыталлар оҕоҕо. Таҕайах да киһи буолла. Ону ыыталлара маны туох үчүгэй баайы көрөргө. Бэйэтэ туох кудукта? Сериал кудукта. Улаатарын көрөбүн да. Онтон хорохтор ото барахаттар дьаһайга бараллар, хорохтор ынахтаах, үүттээх ынах буолаллар. Э би маны ынах оҥостуом иин дииллэр. Э бэт бэт иин дии кэпсэтэ. Ото туохха кэҥиэхин хөп ту туох фиксированный семейн диэҥэ. Ити ото кэпсэтии былаан бар. Ити кэпсэтии былаан бар. Даҕаны Пока хайыыкта. Аха, пока туохтаммакка турар. Тоҥорорго бэлэмнэнэн эрэбит. Э, уже түспүт кытта. Уже манна фасовка диэххэ хатта маны. Мешочка угуохпутун наада. Бу 104 дылы тоҥордо, минус 104 градус билигин духабам камераҕа турар. Барытын сойуттабыт. Кумааҕын чэйбэт эбит да. Бу инчэҕэй туох буотах. Бу туох. Интересно, кумааҕы буортуйбат. Салют 130 готовится. Готов. Сотка. Готов. Да бүттэ. Бу манна син элбэх булааччы бу балтараа тыһыынча айан диэбит курдук. Онно буккуллубаккына итинник этэн иһэҕин. Билигин бу бу 130-тахха запасом маарын сарсыарда уурбуппут. Мантыкабытын бырахтыбыт, эргиттибит уонна анализпытын хомуйуохпут. Уже билин хам тоҥа Уже билин бу уже хам тоҥа Билин киниэхэ бириэмэ даҕаны туохтааны не имеет смысла буолан хаалар. Манна хасын да туттуоххун сөп, уон да сылынан туттуоххун сөп. Биэһин да сылынан. Биэһин да сылынан туттуоххун сөп. Ок, биир сылдьар. Урут открытай грануланан үлэлиир этибит. Открытай гранула диэни кэпсээбиттэрэ. Открытай гранула диэн бу маннык туга суох, поэтата суох, кини буоллаҕына примерно горох курдук кырачааннар. Кинилэр туох этэй цитратынан ирэллэр. Маннык төкүнүк гороха курдуктар. Кинилэри буоллаҕына лопатканан хомуйаннар мешочекка тарик расфасовкалыыллар этэ. Билигин уже оннук технология уже эргэ дэнэллэр. Бу маннык соломинка ордук. Маны ханна гынныбыт били? Бу маны туохха угабыт? Хыбыбытыгар угабыт. Бу ХБ-05 диэн манна 500 литр азот киирэр. ХБ-05 хранилище банка 05 диэн. ХБ-05 500 кииллэхтэ? 500 литрэ азот киирэр. Бу манна до передачи в банк семени манна хранить гыныллар. Төһө литр манна? Төһө сытар до банка? Ый. Ый Ага. Марын эппите булаахти. Ый хыта. Антах диэн сүбиди проверкаланар ди. Ага, перед передачей в банк бэрэбиэркэлэнэр. В течение месяца кини анализтарын ааһар. Бу солюппутун таллыбыт. Ага, бу этикеткатыгар ааттара буолла бу. Солют, солют бу кэллэ. Эни улахан мөһөчүк бар. Манна улахан мешочек бар. Бу манна. Салют. Вот. Вот. Бу сосудтары буоллаҕына ити таска улахан турар ЦТК диэн сосуд баар таһырдьа. ЦТК ити таска көрбүккүт буолуо ити объема икки ыла сэттэлээх. Заправкалыы маны. Аха, бу мантан шланга угабыт, уонна шланганан заправкалаан кэбиһэбит. Дьэ бу эмиэ салют киэнэ да? Суох, бу манна буоллаҕына контроль диэн угабыт. Биһи буоллаҕына качествотын били бэрэбиэркэлиэхпит диэн кэпсээбитим диэн биэс чаастаах контроль ааһыан наада. Хасын, э кэлэр понедельникка көрөөттө. Вторникка көрүөхпүт. Вторникка ди. Ага, первый готов. Түргэн соҕустук ылан уган кэбиһэбит. Бу манна биһиэхэ билигин дьиэбитигэр примерно сүүрбэччэ кыраадыс дии. Билигин 200 кыраадыска сытар. Сүүрбэҕэ таҕыстаҕына арыччы улахан туохтаах. Хобор вообще как на сковородку кэлэн түспүт курдук буолар. Готов. Бүттэ. Значит, махтал. Бүгүн элбэх бааны биллибит, көрдүбүт. Осех сиэмэ хайдах оҥоһуллар мантан эмиэ санаабар билигин хас биирдии киһи билигин сиэмэнэн дьарыктанар буолла, онно дьарыктанан да баҕата үөскээбитэ буолуо. Уонна хас биирдии сиэмэҕэ сөптөөх сыһыан үөскэтиэххит диэмин бүк эрэллээхпин. Тугу этаан? Суох. Ото бары барытын бэйэҕин көрдүүм. Бэйэҥ көрдүүм батта. Үчүгэй сиэмэлээһини баҕарабын дии. Сөп. Сөп махтал. Дэрэ. Бу музей тэриллибитэ бу приказ быһыытынан 1985 сыллаахха. Бу Мария Георгиевна Маппырова председатель этэ, оччолорго пенсия олорор этэ. Э, уже пенсия олорор этэ, пенсия барбытын кэннэ. Мин була комсомол секретарь оччолорго. Онун ыран ылан бу эһиги бу иккиэн тэрийэҕит, основном бу эһиэхэ комиссия диэн бу маннык. Бу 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 секретарь. Аа, мин секретарь этим оччолорго. 15 сыллаах этим. 15 сыллаах. Комсомол секретарьбин, ону булана иккиэммитин холбоон бу музейда тэрийин диэтэ. Иван Иванович Афанасьев диэн бу Адьаха үчүгэй бастакы биһи мин манна кэлбиппэр директорым ол хонторобут оннук этэ таһа. Билигин иһи көрөҕүт тахсан иһэн устаарын ол аатын буолан турар, конечно. Ити хетте 18 сылтан быһа тутуллубу хонтуора. Чэ оннуттан бастакы бу хаамай улахан докумуонунан буолар бу племенной үлэҕэ декрет Ленин киэнэ. Бу 18 сыллаахха сир кэнниттэн сразу тахсыбыт эмиэ декрет. Иннэнэ булана племенной аха 1918 сыллаахха. Иннэнэ булана этэргэ дылы сүүстэн тахаһыланар өттүгэр оннук суолталааҕын сүөһү племенной сүөһү хайдах суолталааҕар бу баара уоҕа аҕыс статьялаах көрдүн ол эбэтэр племенной сүөһү туттуллуохтаах только бэйэтин назначениетынан диэн кинини онно манна атын туохха туттуохтааххын сылга кини үүтү эти биэрэргэ онно суолталанан үөскэтиллибит сүөһү уонна кини оннук же бэйэтин бу хаһаайыстыбатыгар службалыахтаах диэн уонна бу маннык плем служба көҥүлэ суох кини суох буолуохтаах. Суор бобраковкалыахтаах. 107 сыл анараа өттүгэр. Анараа өттүгэр. Оннук дьоннор оттон өйдүүллэр буоллаа дии. Ас, эт, үүт ханта кэлэрин билэллэр. Ол иһин былаана бу бэйэбит территориябытыгар үөскээбит сүһүнү киэҥник куоннук тарҕатан, кинилэртэн элбэх үүтү ытылыахха диэҥҥэ онно олоҕуран бу племенной үлэ. Тохтур. Бу Мария Георгиевна быйыл Мария Георгиевна ааспыт сылга сүүс сааһын туолбута. Онно булана Алексей Дмитриевич инициативатынан бу Мария Георгиевна Маппырова аатын бу музейга иҥэриэххэ диэн. Потому что аата хола хуох музей диэн суох булахтаах буолаа диһин бир кини бу туох баар бу Россия тугун муннугун барыт э саха эрин муннугун барытын билэр Россияны кытта дьаха улахан сибээстээх Көрөҕүн дии бу Тимирязевскай академияны кытта даже музейдарын кытта билсэр. Ол мин былаана ол ГЦВ музейын бу учууталларын музейдарын кытта билсэбин. Иккиэн оннук тандем буоламмыт көмөлөөммүт Москваттан бастакы экспонаттарбыт кэлбиттэрэ. Ол бастакы экспонаттарбыт онно тураллар. Ол ол онон уонна ол анарас каптарынан Соколовская Ирина Ивановна өссө этэр этэ биһиэхэ побратим буолуоххут диэн эһи музейгит. Ол курдук холобура кинилэр музейдара тас дойдуга кытта бааллар эбит. Побратимнара иккиһиргэ. Онно бу Советскай оччолоох Советскай үс буолла дии. Онно иһи биһиэхэ побратим буолуоххут диэн. Онон үнүр бу аас былырыын туохтар Алексей Дмитриевич манна улахан мунньах оҥорбута Дальний Востокка, онно Москваттан Виштан учуонайдар кэлэ сылдьыбыттара, профессордар ол кэлэ сылдьан наһаа сөрү диэн сөҕөн бу кинилэр оказывается бу хахари ыраах хахари ырааҕы көрбүттэр диэн. Ол аата манна үчүгэй зоотехниктар үлэлииллэрин быһа өтө көрөннөр манна бу уонна хахаригэр Аха сирин айылҕатыгар племенной үлэни ыытар наһаа ыараханын өйдөөннөр бу кинилэр бэйэлэрин экспонаттарын ыытаннар дьону үөрэтэргэр көмө буоллун диэн ыыппыттар диэн сөҕөн барбыттара. Мин ол кыратык кыбыстаары гынным һэ. Тоҕо? Бачча улахан тэрилтэлээхпитин бу хаҥа билэ көрө сылдьарбыттан бу олох сэбиэскэй эдэр буоллаан дии. Ону билигин үөрэниэм буолла. Билигин үөрэнэн бардаххына биһи Сэбиэскэй Союһу отчуттан регионнары кытта билигин да сибээспит туох да киэҥ, туох да ити регионнары кытта барытын кытта доҕордоһон олоробут. Холобура Алексей Дмитриевич Тимирязев сельскохозяйственнай академияны кытта оны ити тэрилтэбит учредитель ди генофоҥҥа өссө. Бу генофон диэни бу күнү Соколовскай этэн турар. Мин учууталым бу Серебровскай диэн. Ол аата бу туох көрдүн? Концепция генофонда Серебров глубоко легла в основу природоохранной политики көрдүгүт. Айылҕаны харыстыыр курдук биһиги төрүт сүөһүбүтүгэр сыһыаннаахтаахпыт диэн. Итини билигин дьэ хаҥа өйдөөннөр сүүстэн тахаһыл ааспытын кэннэ хаҥа өйдөөннөр билигин дьэ ылсаннар ити генофонд диэн тэрийэннэр Путин били кэнники суругар талыллаат да бастакы укааһа институт туох центр селекции генетики аспыта тэрийбитэ. Это о чем говорит? Ол аата биһиги сөп линиянан баран иһэбит. Биһи эдэр оҕолорбут, эдэр коллегаларбыт сөптөөх суолу тутуһан баран иһэллэрин дакаастыыр диэхпин баҕарабын. Онуттан мин санаабар бу биһиги көлүөнэ аас ханнык баарар көлүөнэ солбуһуута кэллэ. Билигин биһи көлүөнэ уже сынньалаҥҥа бардыбыт. Билиҥҥи хаҥа көлүөнэбитин үөрэтиэхтээхпит, син биир өйдөтүөхтээхпит. Ол кинилэр ылыналлар дуу, ылымматтар дуу бэйэлэрин көҥүллэрэ. Билигин олох наһаа сайынна. Билигин араас элбэх холобура албастар үөскээтилэр породаны сохрани гынарга. Холобура бу раджубут дьэ бу саха сүөһүтэ бэйэҕит билэҕит. Хахабыс сүөһүтүн биһиги хахабыс сириэ тутан хааламмыт билигин олох туохха сылдьабыт кэпсээҥҥэ сылдьабыт диэххэ наадалаах. Холобура бу. сахана саханаҕа оччолорго вообще бу Хака иһигэр эбээн эрэ Бытантайга баар этэ. Эб уонна биһиэхэ манна станция оҕустар тураллар, икки тыр оҕус. Барытын эбээн Бытантайтан аҕалар этибит. Ону буллаана бу Радзуну эмиэ эбээн Бытантайтан аҕалбыппыт, уонна биһиэхэ үс сыл үс сыл сиэмэ биэрбитэ. Ол биэрбитин кэннэ наһаа кырасыабай туох диэммит дьэбэ бу оҕус бэйэтин тугун биэрэр тугун биэрдэ диэммит үс сыл үлэлээбитин кэннэ бэйэтин биэрэрин биэрдэ диэммит чэ уонтан тахар тыһыынча дозаны тоҥорон бараммыт биһи кинини буллаана туохха бу чуучулаҕа ыыппыппыт, Миирнэйгэ ыытаммыт оҥотторбуппут. Ону билигин Ражо сиэмэтэ 5-6 тыһыынча, 5 таха тыһыынча сытар. Дозата бар. Дозата бар. Ону уонна холобура эн Ражуттан сиэмэ ылыахпын баарабын диэтэххинэ, биһи ону ыыттахпыт нээн ханнык баарар сиэмэлээҥҥин бэйэн бу кини оҕотун ылыаххын Мен саха наҕын олус сөбүлүүбүн. Ата хака наҕ бэйбите таптала ыһытар былаа дилин. Хайаан наҕын саха наҕар Тайныахпын баҕарабын уонна мантан кэлэммин хайаан да сиэмэ ылыам. Родьу сиэмэ бу 555 килэлээх. Ааха, 555 килэлээх. Ону оччолорго 17 сыллаахха биһиэхэ Калифорния профессора түрдүнчэлээх профессор кэлэйдибитэ. Феррари диэн, ол Феррари билигин бу Россияҕа бүтүннүү сэбиэскэй союзка үлэлээн профессор, доктор бөҕөтүн иппит эбит. Ол кэлэн манна биһиэхэ 17 сылга мин бу хаханаҕа хаха сүөһүтүттэн гены устойчивости копыта ылыахпын баҕарабын диэбитэ. Оннук ол генаны булуохпун баарабын, онон бииргэ үлэлиэххэ диэн миэхэ сурук ыппыта оччолорго. Туйаҕа кытаанах Туйаҕа кытаанах, потому что били Голштинская боруода туйаҕынан олох первый очередь үүтү элбэҕи биэрэр буолан барыта суураллан интиэтэ бата саппараах курдук буолан хаалар. Ол иһин ону булуон баҕарар этэ. Ону билигин мин билигин даҕаны этэбин хаха оҕолоругар ким баҕарар ону үөрэтэр кыахтаах буоллаа диэн. Ону маннык диэн бар дии кэпсээтин дии саханаҕа эстэ ыспыта дии. Эстэ ыспыта. Ону улаҕана үксүн кэпсэтэрбэр бу Сэбиэскэй Союз эспитэ дииллэр. Бу бирикээһинэ саха нахтарын олох сотон биһин диэн. Ол түс үччэкэ тыһынча ынаҕы маннык саанан били хэрии курдук ким да кинини ыппатаҕа эбитэ. Бу саха сүөһүтүн былаана биһиги оччотооҕу зоотехниктарбыт ол көр үөһэ туох турар Зазуля диэн сементальская боруода турар. Маннык саха ынаҕын оннук атыыр оҕуһунан сиэмэлээннэр саптараннар бүтүннүү маннык плановай алтон сылтан плановай маннык племенной үлэни ыытаннар ол иһин былаана билигин биһиэхэ турар сементаллар бүүс бүтүннүү сахалыы хааннаахтар дэлэҕэ биһиги Чугунов диэн ити профессор Мэҥэ Хаҥалас туга тан төрүттээх ол мин учууталым Чугунов Афанасий Васильевич сементализированный скот диэн даже ааттыыр этэ. То диэтэххинэ саха сүөһүтүн биһиги бүс бүтүннүүтүн ол сиэмэ саптараммыт, сиэмэлээммит, икки ханаалынан үлэлээммит, кини билигин сементализированный диэн буолан турар. Онтон Холмогор боруодун наар чистоте аҕалбыппыт. Ол иһин Холмогорскай боруода биһи сахабыт сиригэр билигин эрэ хаалан хаалла диэн кэпсээн бар. Ити бастыгыта бастыгы хартыыната туй сементал Бу сементал боруодата Зазуля диэн ынах холобура бу маннык бу конкретно тыыннаах ынах уруйдаабыт. Уруһуйдаммыта. Зазуля диэн аата Бу бу Зазуля диэн биэн сетте сыллааҕы выставка всесоюзная сельскохозяйственная выставка кыайыылааҕа хэп ити 13 саастаах саастаах ону булана холобура кини чемпионка бит оччоло ол оччо биһин сетте сылга Ол улаата хаманныгынаҕы хитинник атыраҕынан саптарамы бу атахы диэн аҕалбыппыт. Бу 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 хаҥас өттүгэр турар атахи диэн. Атахы диэн, атахы диэн ааттаах саха сиригэр үөскэтиллибит бастакы көлүөнэ. Саха саха уонна сементал бастакы көлүөнэ ынаҕа. Ити кини буланы бу Елизавета Ивановна Бурцева диэн доярка биэн сыттаһыллаахха бастыҥ доярка герой буолан турар. Кини буланна ол ол кини ынаҕа ити. Үс тыһыынча алта үһү биэрбит. Үс тыһыынча алта сүүс атахы диэн сементал уонна саха боруодата холбоспут бастакы көлүөнэтэ. Бу история история турар. Саамай туга. Ону Уус Алдантан Сырдаахтан манна аҕа көлүөнэ дьоннор кэлэннэр оччолоох уонна тоҕун сылларга кэлэн көрө атахы хайа батахы турар диэн сразу билэллэр. Оннук үчүгэйдик художник ити уруһуйдаабыт. Бүгүн мин бу Масаха Мэхээс блогун сүрүн спонсора Агрохолдинг Туймада ол кини хотонуор экоферма кэллибит уонна билигин хайдах сиэмэлээһин барар процеһы көрөппүт. Ата бу биһигин турар Бернета Владимировна агроэксперт эксперт диэхэ да осеменатора билин буоллаҕына тугу хайдах гынарбытын кэпсээн иһэлли бастаан билэбит охоталаабыт наҕа буолуохпуннар дии Аха, бу туох иһигэр сылдьар хааман билин көрүөхпүт тугар кэлбит ынаҕы чугаһаабыт ынаҕы ото хиэмэлэнэргэ чугаһаабыт ынаҕы баҕарбыта диэн охотата диэн да охотата нуучалыы охотата охота диэн буолда ото көҕүйбүтэ охотятся за быками диэн да Манна Марина турар манна эмиэ баар. Марина сахан турар. Оны көҕүйбүт наах хайда билэбит? Арга ата хаамар эбит. Тоҕойбут ынах оттон маннык сытар кэмигэр силистээх буолар. Ото Маҕан да? Онто прозрачный аха. Төрөөн баран сүүрбэ биирис күнүгэр дылы ынах тоҕойор. Онтон аһардыбыт былаана төрдөн иккис, үһүс, үс түөрт хонук иһэрин төрдөн төрдүс ыйын күнүгэр дылы. Примерно соттуугун да, соттааҥы төрөөбүтүн кэннэ. Төрөөбүтүн кэннэ бile хонугун ааҕан онон көрдөөммүт. Бу манна бу ынах бачча төрөөбүт, ол аата бу кэмҥэ төрдүөхтээх диэммит ону. Ол аата төрөөн кини сүбэ биирис күнэ бит сразу хайди. Тоҕуйа. Охоталы. Ону биһиги били сүө көрөбүтөр хайыбыт де экономикабытар охорди. Би ховар саас төрүллэр тохсунньуга уонна сайын хаһан ууланар да биллибэт буолла ди. Ууламыты ууламата билбэт ол иһин биһиги сыл аҥара почти босхо хатаайахпын сөп. Оттон үүтүн үөххин баҕара булахан оннук илдьэ сылдьыаххын хайкуллаады. Онтон биһи булабыт кыһын үүт ыарыбыт билигин эрдэ Эрдэ сиэмэлибит. Плановый сиэмэлээһин диэн буолар. Уже суругуттан суругугар уже биирдии ый буола-буола. Төрөөбүтүн кэннэ биир ыйынан да почти уже. Үрбэ хонук. Үрбэ хонугунан сиэмэлээн биэрин. Билим буллубут так кимимте. Бүгүн көрүөх. Бу тоҕо оо диэннэхпин. Бээлэр тугу эрэ бэлиэтээбиттэр. Как бы бесперевязный содержание. Мастер манна көҥүл сылдьар. Баҕардахтара туран аһыыллар. Баҕарбытына олох атын туохта хастайаниялар. Экоферма Туймаада анаан-минээн биэриигэ уһууларбытыгар биир ынаҕы сиэмэлииргэ хайаата биэрдэ. Уонна билигин чуйбаатык сиэмэлэһэн хайдах буоларын икки аппаратынан көрүөхпүт. Биирэ буоллаҕына обычный сприс, биирэ буолла тура крутой туох эрэ дьэ. Бу киирдэ. Ити биирэ. Аха, ити барда. Уже үөрүйэхтэр да маннык. Бу бары чыыстаахтар устун бааллар. Бу бары чыыстаахтар ону маннык сыыкабайда. Ээ бу сыыкабайдын ба. Ол онон бу маннык ынах миэнэрэ Эти тугунан дьэ. 35? 35 06. Ага. Хаттон сетте да. Билигин дөссө уһуйуохпут, бэлэмнэн хазыыбыт. Аны билигин сиэмэлиэхпит. Кэлиэхпитигэр дылы дөссө туран тохтуу түстэ. Бараммыт сиэмэбитин бэлэмнээн кэлиэхпит. Температурабыт баар Бу олоҕунан химия уулларыгар 4 градуска тиийэ уохтаах. Аҕыйах күндэ, свежий аҕыйах күндэ ылбата. Ол сотобут. Уонна быт түтүнэн угабыттар. Уоллаанан пистолет иһигэр эмиэ хас да гильзалаах буолар. Кэбиһэбит. Чохолбутун эрдэбит. Дьэ, тигин былаанан бардыбыт. Онно манна Чигаар ити ити аҥаар лиин чусуйдугун да. Ааһа. Бу туохпун билигин манна мааткабы булабын. Шейки матки. Илиитинэн булларан турар. Маннык уган иһэбин. Аа дьэ бу испирииһим иннин диэки барар. Надя массажта шейка матки үс үс стенкалаах. Онтукатын барыта аһаҕас буолла үчүгэй баайта бэйэтэ испириис киирэн хаалар. Онтон туох оҕус буоллаҕына кытаанах оҕустук киирэр. Оннук уже всё аадьы үөрүүтүн таһаарабыт. Уже буллардым, астым. Всё онно аадьы туохтуу-туохтуу ылан хаһыйан бүттэ. Бүттэ да, сиэмэлэннэ. Бүттэ. Процесс маанан били оҕус оҥороро дуоҕа түгэн дии. Сейчас биирдэ ылан фош киирэн ылан бытта. Вернета Владимировна холобура илиитинэн киирэн ити шейка маткитин тутар диэбит да биһиги билигин киирэммит бу ол шейка матката арыллыбыт да арыллыбатах да бу уже мониторунан көрөбүт Арыы били современный эмиэ этиэтэрим курдук хайдан иһэр буоллаа дии олох. Ол иһин бу маннык эмиэ уже влагалищетынан киирэммит көрөбүт. Бу манна эмиэ принциба эмиэ биир курдук һэ бу киирэн иһэбит. Ол көрдүгүт? Наһаа үчүгэйдик аһаҕас сылдьар бу. Бу итиннэ итикини киллэрдэ һэ. Билигин биһи эмиэ бу холобура силииһэ им барыта сылдьар һэ бити иһирдьэ. Аһаа кини илиитинэн итини тутар этэ һэ ректально киирэн биһи билигин напрямую киирдибитчи. Билигин уже бу уктум дии. Билигин бу буллары так тихо тихо хамсаама эрэ. Та Ой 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 ой. Бу. Көрдүгүт ити ровно уже бу тело матки киирдэ Бу. Киллэрдим. Все. Бүттэ. Бүттэ бүттэ да. Бүттэ ha. Билигин эмиэ ылан кэбиһэбин. Бүттэ бу уже мин 100% буллардым диэн уверенный буолар. Холобура бу ыраас даҕаны буолла дии. Холобура бу ректальный киири сатаабакка ин сразу орбоҥун сууйан баран. Ото иһин пир ыраастыыгын хай гынан баран түргэн ба. Холобура илиигинэн ин хайаабаккын эмиэ намного били киһи үлэтин чэпчэтээһинэ буолла дибит да холобура. Бу хыанатын олох Николай Николаевич билэр. Но Син биир сыаналаах оҕус аһа. Аха оны уверенный ти холобура ти шейке матката аһаҕаһын көрдүгүт ти. Ровно бу стержемит киирдэ. Бу норма сперма уже онно киирдэ диэн уже 100% холобура туохтаах. Онон аһаҕас туһуох уже көрөр буллаан ди. Вот. Ол иһин бу холобура маннык туоҕунан хиэмэлиибит. Дьэ махтал көрдөрбүккүтүр. Олохто оружие тутан тургудук. Значит, уже билиҥҥи олоххо хайдыы бөҕө буолан дьэ. Бу маны мантыкын быдан ыараханнардаах булла дьэ таба тутан хабан киллэриэҕин булла. Буллар Онтон манан Бу була буоллаҕынан киирдин олох даҕаны. били 100% киһи увереннэһэр. Бу буоллаҕынан холоро уонча сыллааҕыта да биэс сыллааҕыта маана маана Мааны. маана цервикальный способ осеменения диэн баар этэ. Ол кыракый этэ. Ол өссө уустук соҕус этэ. Уонна более грязный кирдээх этэ. Илиинэн киирэн Илиигинэн инньэ киирэҥҥин ити шейкаматка аһаҕас туһуох тутарбаккынан бэрэбиэккэлээн ону буллараҥҥын ышкыннараҕын. Һэ бұны хин пир киирэн иһин киһилиитэ киттиер ба. Ди ол иһин били бырыһыана эмэ кытчаан киир кытчыыр ба ди холобура. Эби бактерия киирэн. Эби бактерия киирэн. Ха манна эмэ холобура Бу манна киһи хайыыр дии. Ресурсата били бара. Холобура, күҥҥэ ынырык ынаҕы хиэмэлиир буоллаххына, инньэ бартын хаһа-хаһа тута-тута. Аны инньэ прямой кишканан киирэн маннык тутарга олус ыарахан. Чувствуйдуохха наада. Манна баллаанан холобура чэ сиэмэни аттаайкалыыры били 100% үчүгэйдик оҥорбут буоллаххына, Онно маны булла, бу уже маны булбат киһи була. Экраҥҥа көстөр дьүдүбүт да холобура түргэттэтэр даҕаны онно Бил да хатыахха сөп диэн Аны билин ити ол аттаайкалыыры ити самое главное туоҕун температуратын табаххын наада. Уонна маны тутуннахха. Бириэмэтин түргэн хоҕустук сымсаппак. Аттайкаҕар 2-3 секунда. Онтон кэлэн ынахха угуохха дылы 15 мүнүүтэ барыахта. Онтон уже качествота мөлтүүр. А так буоллаҕынан бу маннык улахан хаһаайыстыбаҕа күҥҥэ аҕыстыы тоҕустуу ыйынан холобура көрдүүр. Оны төптөрү таары бара бара хиэмэ оҥорорго эмиэ билиги ыарахан соҕус ону специально маннык термостар бааллар. Кэтэ дьаҕын маннык айдарга маны били ох курдук таһа дьаҕын угага хиэмэ. Зарядти зарядти. Онно же температуратын тута сылдьар. 38 39 тута сылдьар. Эмиэ бэйэтэ батарейкалаах туохтаах. Бэйэтэ батарейкалаах туохтаах. Олохту туохха хайдыы баҕай. Хайдыы аха ол ону онну Дьэппэҥҥэ Чекунтаага биир, например, сүүрбэлии игин ынаҕы күҥҥэ сиэмэлээтиир. Онно бу бу маттан быдан туохтуур. Аха, онно били синхронизация половой охоту холобура хайыыбытсар группаннан туруортуубут. Бу хаһаайыстыба ол ону тутталлар ону. Холобура сүүрбэн аҕалаҕын, гормоҥҥа туруорталыыгын, Ол турар таан бараҥҥын холобура уже түргэн майда буолманны били ити сылдьаҥҥын. Айан иһэҕин. Эбэтэр били тугун ааҕан баран хайыххаппа дии. Күнүн Көҕөрбүтүн ааҕан баран биги группа киллэрэн баран. Ол бу ноху бэлиэлээх холобура бу. Бу уже төрөөбүтүн кэнниттэн уже аахпыттар, ону уже бэлиэтэтэлээбиттэр. Көрдөххө ылынахтар бэлиэлээхтэр дии. Кимиэхэ эрэ кириэс, кимиэхэ эрэ оҕо. Ол иһин маны уже Охота диэн да. Охота диэн аа. Осен бу мин соторутааҥҥа ыллыһып саха агроплем осен племенной үлэ хайдах барарын билбэт этим хөп. Онно манна кэлэммин бүгүн олус элбэх өсөхтүм уонна хайаан даҕаны бу биһиги хаһаайыстыбатыгар хас биирдии хотоммутугар бу хайысха киириэн наада эбит диэн аатым хөп. Ону эһи бу билигин төһө улахаҥҥытый хайдаххытый хайдах үллүүр кыратык уопсай туох хартыына көрдөрөн биһиэхэ. Тете хаама хөпкөттүн биһи тон хаамай билем үлэ туох бар сиэмэлээһин буһатыы биһинэн бара булабат да. Иннинэн булаана бу боруода тупсуутугар боруода продукция үрдүүрүгэр именно биһиттэн хаҕаны диэххэ хаама хөпкө эттин. Онтон биһи тэрилтэбитигэр 52 штат үлэлиир, штат баар диэххэ наада. Уонна 5 отдел Ааҕар буоллаххыттан отдел по селекционно-племенной работе, отдел по воспроизводству диэн бу станциябыт киэнэ бар, отдел по селекционным породам лошадям, селекционный центрда диэн аатыраллар. Ону таһынан МТС диэн бар, АКДС диэн ити азот кислородная станция, Уонна таты хаамай тохпут экономистэрбитин була дьэ аколлар бааллар һэ. Уопсайынан биһи ынах өттүгэр ыла булаххана аҕыс аҕыс племенной хаһайство бар республика үрдүнэн. Ол иһигэр биир генофонднай хаһайство саха сүөһүтүгэр, биэс хаһайство табаҕа бар, племен хаһайство уонна 25 хаһайство сылгыга бар. Аха. Оннотон үлэбитин оттон бүгүн көрдөххө буолуо хайдах именно конечно билэр дьону билэллэр техаайтыр дьиҥэ манна элбэх киһи дьааччы билэллэр оннотон биһи бу буоһатыы боппуруоһугар күүскэ үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит бу туохханиттэн оттон Уоннаттан интэриэстээх дьоннор баһааста биһиэхэ кэлэллэр, кэлин биһи сүбэлээн биэриэхпит, ханнык сиэмэ барсарын, ханнык боруода барсарын. Уоннатта биһи күүскэ үлэһит биһи таһаамы главный тэрилтэ мистеркос була дии. Оннук. Тон уопсайынан тыа хаһаайыстыбатын маарын эппитин курдук тыа хаһаайыстыбатын бу видеоны көрө иликкитинэ хаҕалааман диэн курдук хаҥа хаҕалыыр буоллаххына хайаан да бу видеоны көрбүт буоллаххына дьэ мантан саҕалыахха сөп тоҕо диэтэр экономика барыта манна туохтан хаҕаланар бу бастакы дозаттан саҕалана сөп буолаа дии бу манна турар холобура герофор турар ол турар бытта үчүгэй туохха барыхын эккэ барыхын баар буоллаххына үүккэ барыхын баар буоллаххына үчүгэй сиэмэлэр ол иһин саха наҕынан барыхын баар буоллаххына ол сен сиэмэ араас сиэмэ барыта баар уонна ол барыта чахчы эн кошелеккар онно экономикар продукция барыта оххор буоллаҕа дии ол иһин барытын ыҥырабыт хайаан даҕаны маны көрбүт киһи маны бу утуохха офиска кэлэн охсуллан ааһаҥҥыт сайтынан булаҥҥыт телефонунан эрийэҥҥит билсэҥҥит бэйэҕит тыа хаһаайыстыбатын специалиһынан булаҥҥыт араас хайысханан бэйэҕит хамсанан хамсанаҥҥыт кэлиэххитин сөп уонна тыа хаһаайыстыбатын бу мантан сайыннарыаххытын сөп диэн барытын ыҥырабыт. Дьэ махтал. Улахан наһаа бүгүн үчүгэй үчүгэй биир буолла. Дьэ.